Cyfraith da, chroeso i Haclediad rhif 104. Haclediad. Croeso. Eich hoff podlediad chi, eich dos misol o tech, ffilms gwael, a sgwrs yn tri ffrind sydd yn methu gilydd gymaint ni'n goffa siarad am 2 awr bob tro. Yay! Na, dwi ddim yn mynd i fod yn 2 awr addo i chi, gen ni timers arno heno. Mae'n mynd i fod yn bedwar, chys mae gyda ni ffilm i siarad amdan mis yma. A dan ni'n mynd i fod yn siarad am y Metaverse, Bitcoin mining heaters, ac wrth gwrs, ffilm arall o ein hoff flwyddyn ni erioed 1997, y ffilm di ddim mis yma, ydy Batman Ampersand Robin! Ni yw dial, ni yw y noson, ni yw yr Haclediad! A diolch Bryn. Bryn wedi torri rwan, but mae'n oce, ni'n dod o fo'n ôl. Yndan, Sioned sydd fan hyn, hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Hiya. Wan te, dwi ddim yn gwybod ysod yr intro na ddigon da i gadw. Fi'n mynd i ofyn i chi, guys, oedd hwnna ddigon high energy? I love it. Fydd o'n music. Fydd o'n fine. I love it. Dyn ni yn super ddiolchgar. Bravura performance, darling. You were magnificent. You were magnificent, darling. Mae'n gwybod, o'n i just yn cael chat cyn y show fel, oce, dwi ddim di goffod fel cymryd asmau'n heilo fi cyn y show, achos bod fi'n cael bach o panic attack tan rwan, but, gallu hynna ddigwydd to. Na, dyn ni'n super diolchgar i pawb sy'n tiwnio fewn bob mis, ac dwi'n gwybod nathon ni jocio mis diwetha bod yr Haclediad wedi cael sponsor, achos bod Iest wedi ennill cyfrifiadau gan Sage Software, ding! Ond mae gennym ni actual sponsor tro ma. Iest, allu di fynd â ni trwy y profiad o agor yr e-mail oedd wedi confirmio bod gennym ni sponsor? O'n i'n meddwl na mistake oedd o. Wel, ddim actual cwmni yn sponsro, ond just y ffaith fod gweld e-bost yn dweud, you have received a donation into your coffee cup. Sef, sy'n ma'n sillafu fo F-I. Fel Coffi Annan. Coffi, ia. A hefyd, chwarae teg i former Secretary General of the UN, roi pres. Sponsro. Haclediad. So mae rwy'n o'r enw, Matthew Madison. You are a monthly sponsor. Diolch o galon, Matthew. Os ydych ti'n trio sponsro unrhyw podlediad arall, byswn i'n siŵr o fod yn credu hynna dros bod ti wedi sponsro podlediad ni. Diolch o galon i Matthew. Unrhyw un arall sydd eisiau cyfrannu. So mae Matthew wedi talu am hosting ni. So da ni'n mynd i fod yn really, really polite a peidio cymryd y piss a trio cadw fo dan 4 awr a hanner tro ma. Ond fel da ni'n deud bob tro, da ni'n... Just, chos fi, dwi'n meddwl di fatha wan twrna'r Haclediad. Da ni'n just bwysleisio hwnna. Trio. As your legal counsel. Da ni ddim o'r reidrwydd yn mynd i, ond da ni'n mynd i trio. Best efforts. Yndan. Ond fel da ni'n deud bob tro, da ni'n rhoi gwerth mis o podledu i chi, ond da ni ddim ond yn gallu fforddio wneud hyn 1 noson y mis. So, pawb, joiniwch fewn, da ni'n mynd i siarad tech, mae gen ni llwythi o stori sydd fynd ato chi, ond mae gen ni just chunk cyfan. Os da chi eisiau skipio maen, iwsiwch y chapter markers mae Iestyn wedi rhoi i chi. Mae o'n neud nhw bob tro. Iwsiwch nhw. Cymwch y lluniau bach na o ddifri. Neidiwch maen, Batman Ampersand Robin. Mae hon, dwi'n mynd i ddeud rwan, fyny na, it's Valerian tier. Mae hwn yn 100%. A dwi'n meddwl Valerian tier ddylwn ni galw yr le yna. Valerian tier of shit. Na, oce, Bryn, o ti di sgiwio fo, Valerian tier ydi, ffilm nad oedd y ti'n meddwl oedd yn mynd i fod yn brofiad pleserus, sydd yn troi allan i fod yn profiad shrooms straight fewn i'r veins yn dy fren di. Ti'n siŵr nes ti watchio yr un ffilm ar rhaid yn ni? Oedd o yn, a oedd y copi mor dodgy, oedd fel bob tro ti'n trio gwatcha do, oedd fel rhwng bob cut, oedd o'n fel flicio couple of frames yn ôl, so oedd actually fel rhyw fath o fel out of body, fel freaky experience i watcha do, yn ogystal a fod yn gampwaith celfyddydol. Aha.
That's what explain. Orffan chwarter botel o whisky yn tre cael drwyddo fo. Hey, yes. O'n i'n gorau wneud o'n sobor. Yeah. Ac ar y nodyn, what a segue, guys, da chi'n brilliant. Dewch efo ni draw i hoff darn pawb o'r sioe, yr agenda. Mae Bryn, Iestyn a fi, Sioned, yn mynd i fynd i chi trwy drinks da ni'n mwynhau, tra'n trafod, tech, y Metaverse, ac Batman Ampersand Robin, ein profiad brackets 1997. O'n i draw at Bryn gynta. Bryn, ti newydd refresho y gwydyr hyfryd yna. Be gen ti? Wel, mae hyn yn dod yn syndod mawr i bawb. Ond dwi eto mis yma ar yr orange juice a tonic water. Mewn gwydiau'r lyflu Ealing Beer Festival o 2016. Mae hwnna'n gwelltyn i bob ail ddefnyddiol. Just cyn i bob dim troi mewn i shit. 2016, good times. Mis Aws 2016. Na, oedd pleidlais Brexit i bod adeg yna, so oedd pethau di dechrau mynd down. Oedd. Mae hefyn oedd hwnna. Oedd wedi digwydd cyn i ni fynd i Ffrainc i weld Cymru chwarae fyd. Shit. Oce, o pethau... Diolch am y downer, guys. O pethau, oedd di dechrau mynd yn shit, oedd di mynd completely shit, oedd just di dechrau mynd yn shit. Oedd di mynd yn full, mae fy nghi wedi cachu ar llawr y gegin. Oh, wait, sorry, yes, just siarad am dy noson di. Oeddwn ni. Dwi'n gwybod mae'r orange juice a tonic yn fascinating. Be sy'n gret, nethon ni mynd o planio hynna, nethon ni just digwydd, I love it. Be, nethon ni ddim planio. So yes, chwarae teg, dwi'n mynd i ddod â ti, draw at ti rwan am yr agenda, ond os ti eisiau llenwi ni fewn ar the events leading up to yr angen am yr agenda yma. Wel, mae'n bob tro rhywbeth yn amharu cyn dod ar y podlediad, does, fatha family ties. Y byd go iawn, guys. Arwyddo pethau ysgol, llenwi ffurflenni, a wedyn neud y bwyd, a wedyn fod y ferch yn dweud, dwi angen y cynhwysion yma i fynd i ysgol efo fi bora fori. So dwi'n gorau pwyso allan 250 gram o chicken, 2 llwyod o flawd, 100 gram o cornflakes ac 1 wy. Di wneud nuggets? Yndi. Ond nes i ofyn lle mae'r spices. A da ni'n cael neu spices. Be, dim halan chwaith? Oh my god, maen nhw'n neud y nuggets mwy o gwyn erioed. Mae hwnna'n nuggets bobl gwyn. Mae hwnna'n ofnadwy. Oedd na wy. Binding agent? Binding. A wedyn wrth gwrs, oedd y ci yn mynd yn nuts. Achos yna chicken y gwmpas? Ie, dwi'n meddwl dechrau, oedd di cael gafel ar box cardboard masif o, hwnna di rhwygo dros di gegin i gyd. A wedyn oedd o eisiau... Allen ni roi llun yn y chapter markers achos mae Iestyn wedi... Yna had y pŵ. Wedyn y pŵ. Ystyn gyrru llun o hwnna i neu na. Na, sef angen. Mi o'n i'n gadael plant drech llnau, ond o'n i'n compelled rhai fi neu'n siw fod nhw'n llnau'n iawn. O'n i'n methu. Dwi'n gobeithio bod pawb arall wedi cael row am fel, tyma, bod pŵ ci yn gallu bod yn super duper peryglus i ti. Mae'n gallu troi ti'n ddall. Iestyn, ti wedi gael chydwy lot ti. Mae'r stories yna i gyd di mynd trwy'r generations do. Good. So, diolch. Pa fiod sydd yn lleddfu? Dim bod ni angen alcohol i leddfu emosiynau, wrth gwrs. It's not a coping mechanism. A di est, mae'r ceiriosen ar top yr Mr Whippy Poo. Dwi di agor anregdolig gen Shari. Mae'n mis Tachwedd, mae'r jumpers allan, pam lai? So, o'n i'n gwybod lle oedd o, o'n i'n gorau trio chwilota am y gin. Ac wrth gwrs lle oedd o, wrth ochr y gwely, lle ti'n cadw bob botol y gin. Dim bod gyda ni problema efo alcohol, ond mae'r botol i gin wrth ymwneud. Wrth ymwneud y gwely. Manchester Gin Signature. And efo Fever Tree Mediterranean Tonic Water. 2 slices of lime, 10 ice cubes. Dim mwy, dim llai. Science. Mae hwnna'n gwyddonol. Mae hwnna'n gwyddoniad. Mae potel Manchester Ginna'n edrych yn hyfryd hefyd. Mae'r wenynen weithgar arni hi. Nicio hwnna lot. So, beth sgyn ti, Sion? Hen yma,
mae bach o turn up for the books yn tini, boys. Right? So, Mae'n poen i fi brain pan ti'n dweud pethau fel ysgrifennu. Dwi jyst mynd i paratoi pethau rwan. So mae gen i ni gin eitha standard, ddim posh gin, fel your bog standard Fintons Lidl. Mae'n ffain, dwi'n mynd cedi bod ar un rhata, ond mae o just un fyny ar un rhata. Ond, OMB, tonics posh. Mae gen i selection, mae gen i cooler. Mae pawb sy'n gwachod y live stream yn gallu gweld y cooler rwan. So mae gen i cooler yn llawn o Franklin & Sons tonic water. Yr un dwi'n mynd i agor rwan ydi rosemary and black olive. Ar gyfer nes ymlaen, mae gen i rhywbob a hibiscus. Ond wedyn, ar gyfer gweddill y noson, mi nes i cymryd mantes o deal bach eitha juicy ar e-bost moneysavingexpert.com. Sponsor arall i'r rhaglen ysdio fancy. A cael 30 tin o various cwrws di-alcohol gan Big Drop Brewing Company. A maen nhw'n fucking lovely. Maen nhw yn lush. Mae y Galactic Milk Stout, fel y gwelir fan hyn. Dwi wedi clywed am hwnna. Yn ffantastig. Mae o'r pethau gosa di-alcohol dwi wedi cael i Oatmeal Stout Sam Smith's na. Sam Smith? Dim Sam Smith's. For the Separate Bond singer na. Na, ma Sam Smith's breweries, ie? Spam Smith. Son of John. So mae'na ddau... Sut tafarn yn gair dwi'n cofio. Na ti. So, maen nhw'n gwerthu fel organic cwrws, a maen nhw gyd yn fel Tadcaster Brewery. A mae'r Big Drop Brewing ma yn amazing. So mae gennau cwrw di-alcohol. So dwi, fel sy'n ni'n deud, fel yr ombre yn y canol rhwng Iestyn a Bryn. Lle gorau fod dwi'n ffindio. Good cwtshwch yna. So dyna beth sy'n dod ar gyfer nes ymlaen. A dwi'n cedi rosemary and black olive tonic water. So dwi'n gwybod ystio fel dirty martini kind of peth yn ymlaen. Dwi'n kind of teimlo fydd o'n fath yn y dirty martini kind of. Ond, be o'n i ddim eisiau neud oedd dwi'n mynd licio rhoi gin posh hefo flavoured tonics. So hold on. Mae'n aglia fel Cyned i Sil. Gret. Blasu fel oh god, mae'n really olive i. Dwi'n falch bod fi heb wastio pollination. Sam haen o olew ar y top, na gys. So oh god, why? Worst ginger ever. Be dwi'n licio o just a level o... Just ti'n adio'r ddau arall iddo fo. Olive hibiscus. Pam bod fi di meddwl sa hwnna'n syniad da? O, mae eisiau trio'r stwff ma, does. Dwi efo mynd i brynu stuff posh eto. Be dwi'n licio di just fatha level optimism o gynnych ti mynd i fewn i hynna a just fela ma newydd. Fi yw fucking ray of sunshine y podlediad yma heddiw. Definite. Achos da ni'n mynd i fydd yn siarad am y Metaverse a Batman Ampersand Robin 1997. So na meti fi, mae hi'n lyfio martini a mae'n gael the dirtier the better. Ac oedden ni wrth ymwyl bar yn... oedden ni mewn bar y Llundan yn ordro martini iddi hi. Mae hi'n dweud dirty martini. Mae'n dweud, oh, how dirty do you want it? Fatha sort of wink wink nudge nudge. A mae hi'n dweud dirtier than the toilets at King's Cross Station. Mae'r boi just sort of edrych yn ymwneud coming up. A oedd o'n ffwrtio fi wedyn am rest. Mae hwnna ddo, That's where I know you from. Yeah. Mae hwnna yn excellent strategaeth os wyt ti'n fenyw a mae rhywun yn trio wneud fel creepy fel ti just play it absolutely dead straight. Ti'n caru hwnna. Oedd rhywun yn dweud mae lot o cyngor merched yn mynd round a un o'r llefydd gorau dwi wedi gweld ydi Mae'n subreddit fel The Girl's Guide neu rhywbeth. Ydy basically loads o menywod hun yn rhoi loads o cyngor i menywod iau. Briliant lle. A ddyn nhw'n deud fel, os wyt ti'n cael rhywun yn
verbally harassio ti ac yn neud fel innuendos y pethau felly. Genuinely, un o'r pethau gorau ti'n gallu neud fel menu ydy just mynd, sorry, dwi'n deall ti. Sbonio to. Be ti'n siarad dweud? Joke yn mynd. A bob tro maen nhw'n trio neud o, wyt ti dal i neud hynna. So, be ti'n feddwl, fatha, be ti am dod i fynd a torri gwair ar gefn? Dwi'n dweud, be ti'n... Sgynna ar gefn? Dwi'n dweud, be ti'n siarad dweud? Dwi'n gwirioni ar hwnna. So mae hwnna'n pro-life tip. Just play it dead, play it straight. Sut wyt ti'n segway o PSAs amdan sexual harassment I newyddion? Oh my god, dwi'n gwybod. Hey guys, croeso i'r adran newyddion. Da ni'n mynd I fod yn siarad mwy amdan y Metaverse, achos wrth gwrs, ers I ni, wrth gwrs, nath ni recordio hwnna wedyn fel y diwrnod wedyn, mis diwethan, fel, math Meta ddod I fodoliaeth. Ond, un stori o'n I really eisiau, achos dwi wedi bod yn edrych ar, mae'r cwpl o stories mawr wedi dod yn byd gamio, a dyn ni wedi kind of pivotio mwy fe, a dyn ni'n siarad lot am gamio cynt, ond mae wedi dechrau dod yn real diddordeb gyda fi, achos mae o yn byd dyn ni kind of yn efo, cos lot o teulu fi'n chwarae games, ond dwi'n very weird, dwi fel y bobl na sy'n gwatcha Twitch streams a gwrando ar lot o stuff games, ond ddim actually chwarae nhw'n fy hunan. Mae fel pan dwi'n gwrando ar film podcasts, ddim actually mynd i'r cinema. It's just vicariousness. So dwi'n licio gweld beth ni'n gwybod. Hei, os ti'n hapus, Sioned, da ni'n hapus rosto. Da chi'n hapus, na fo. Diolch pawb sy'n gwrando. Gadael I fi just fod fel y weirdo ma sy'n just fel, dwi'n licio busnesau, right? Dwi'n licio busnesau. So Activision Blizzard, so cwmni games enfawr, nhw sydd yn gyfrifol amdan Overwatch a Call of Duty. Just huge AAA game studio. A mae adroddiad yn yr Wall Street Journal wedi dod allan yn condemnio CEO y cwmni Bobby Kotick am fod yn hollol ymwybodol am y diwylliant sexist, anghynes, peryglus. Mae na un achos o drais trisio wedi bod yna really bloody toxic. Be, yn y cwmni? O fe, bod nhw'n ymwybod rhwng aelodau o staff y pethau, bod mae yna bethau yn cael ei sgipo o dan y carped. Mae yna amgylchedd aniogel yna. Mae 700 o'i gweithwyr nhw wedi mynd allan ar streic, yn galw am so mae'r game studio wedi goffod cael awr, achos bod y CEO ma yn cael ei amddiffyn gan y bod, does dim comeuppance yn digwydd, does dim newid yn y diwylliant, a da ni wedi gweld lot o stories yn ddiweddar. So mae hon yn Polygon, dwi'n darllen y write-up yma. Mae'n ar straeon, a mae'n kind of fel cliché I ddeud hyn am beat games. Chos mae pawb fel, mae beat games yn toxic. A ti fel, mae agweddau cryf iawn o'r beat games yn toxic, ond mae o'n gallu bod gymaint mwy. Mae o'n gallu bod yn lle sy'n groesawgar I ferched. Chos o'r pwynt ydy fatha, yr syniad I cwmnia ydy bod nhw yn creu nwydded sydd yn apelio I gymaint o bobl sy'n bosib. A just cymryd o merched hanner y farchnad. So, pam fysa nhw ddim yn trio apelio. Dwi'n credu achos y mathau o gemau maen nhw'n creu ydy. Maen nhw'n Call of Duty, hyper-masculine gemau, a dyma diwylliant. Ond yes, wyt ti'n wedi bod yn gwylio, neu ti drin I gyn ohono ni sydd wedi bod yn gwylio Mythic Quest? Dwi'n gwylio, dwi hanner ffordd trwy season 2. So mae Mythic Quest yn rhaglen Apple TV Plus amdan Game Studios, a mae hi supposedly wedi cael ei sgwennu gyda lot o ymwybyddiaeth o'r diwylliannau yma fewn fyna. Ydyn nhw'n cyffwrdd ar unrhyw beth fel hyn? Mae'n lot o hynna efo, ond tongue in cheek, mae'n nhw'n gwybod fod... Rob McElroy di'r... Rob McElhenney? McElhenney. Wrexham Zone. Maen nhw'n neud o mewn ffordd da, am fod maen nhw'n neud yr issues round pobl o dras wahanol ag sexuality pobl hefyd. Mae o'n
Mae'n adresio nhw i gyd, a dydy o'n mynd i chdi deimlo fatha, os nhw'n wneud yn tybod, mae hwnna bach yn dodgy. Mae gyd mewn ffordd comedic da, ond mae nhw'n cyffwr ar yr issues sydd na yn y gaming industry i gyd drwyddo fo, ond mae o mewn ffordd lot fwy hwylus na bit ti'n darllen mewn erthygl fel hyn, a fatha beth oedd allan efo Brianna Wu efo Gamergate a balli. A mae hi ar y funud yn gweithio efo cwmni cynhyrchu yn creu, ddim siŵr os na fatha series dogfen fydd o, ta ydy o'n reenactment type beth o be nath ddigwydd 2016 oedd hynna, ta ben, dwi'n siŵr. Sounds likely. Tyma... Be di amser? Beth yw amser? So, mae'n rili anodd achos ti fel, unwaith eto, dwi'n mynd fewn i Reddit, achos bod fi wedi sort of rhoi fyny ar rhwydweithiau eraill. Dwi'n fynd i Reddit. A mae Gamer Girls yn subreddit enfawr sydd lle maen nhw, mae lot o drafodaeth amdan sut ti dal methu mynd ar chat a mewn rheliw gemau, like rhan fwyaf o gemau. Os wyt ti'n mynd ar mic fel merch, ti yn cael trin yn ffiaidd. Ti'n cael dy drin yn gas, yn fochedd, achos, a dyna beth, mae'n subreddit anodd i ddarllen, cos mae'n lot o positifrwydd yna o ferched yn chwarae gemau, a ti'n ffindio'r gymuned yma, fel, enghraifft, mae game Unpacking yn enfawr ar hwnna, a mae pawb fel, drach am hwnna'n game merched. Ond mae Unpacking, achos mae'n game stori ysgafn, ond dy'r stori ddim yn ysgafn, mae'n game syml, ti'n llythrenol just yn rhoi pethau yn ei lle, yn daclus. Mae'n greu, mae fel like, satisfying TikToks neu rhywbeth. A wedyn mae gen ti merched sydd eisiau chwarae Call of Duty, sydd yn fucking amazing ar y games ma, ac o'n nhw'n deud, like, mae o'n joke ar y subreddit yna o fel, does dim pwynt i fi fod yn berchen ar mic, does dim ffordd, unwaith wyt ti'n dangos di hun fel menu, ond mae lot o merched trans yna hefyd, mae nhw'n deud, weithiau, dwi'n mynd ar mic, a dwi'n cael yr abuse ma, soli a dwi'n teimlo fel bod fi'n cael y derbyn fel merch yna. Ac yn i just fel, good on you, cariad. Come on, oli a ti'n gallu gael rhywbeth. Dyna di'r joke. Mae nhw'n gweld y fel joke hefyd. Mae hwn yn joke ofnadwy. Ffiaidd, diolch. Mae'n troi allan bod y crew Gamergate actually trans-inclusive? Question mark? Who knew? So does dim newid diwylliannol hawdd yn dod o rhywbeth fel un. Achos ysdi'r bobl sy'n chwarae nhw'n teimlo hynna, mae'r bobl sy'n rhedeg y cwmnïaeth yn dod o union yr un Ready Player One mold yna. A hyn ydy'r peth hefyd, so dwi'n meddwl efo Red Dead Redemption oedd y cwmnïau di fatha just chwipio y bobl oedd yn adeiladu'r gem i gael allan yn handi a ti sort of teimlo, wel, diolch yn swnio fel y sort of lle fysa'n really nice i weithio mewn. Be maen nhw'n galw fo? Dim grind. Be maen nhw'n galw fo fel pan wyt ti just basically gwthio... sausage machine fatha. Kind of, lle ti'n gwthio dy staff di. A supposedly mae'r staff yn cael rhywbeth ar y diwedd just i gael y game allan. Ond dydy'r bonus ddim yn dod. So, mae hwnna'n digwydd ym mhob diwydiant. Da ni wedi siarad am lot o heina do. Cyberpunk yr un dyweithio, da ni'n siarad amdano, di'r dal heb di drysio. A ydy'r peth, so ti'n kind of gweld, a beth sy'n ddiddorol i fi, o beth sy'n yn peth Activision ma, fydd, so amser a fysa na undeb di bod yn y gweithle na, a fysa nhw'n mynd allan ar streic, fysa'r undeb efo pres i gallu cario ymlaen y sustainio'r streic. So, mae'r pobl yma di mynd ar streic heb unrhyw fath o safety net o dan nhw. Mae nhw'n undebu
ymysg i gilydd, yn hytrach na bod na, dydy o ddim yn wybodaeth sydd gen i, ond lle mae'r undeb i weithwyr yn y diwydiant. Hyn ydy'r peth, so mae'n a lot. A fysa ti'n cael, mae undebau America, gymaint o ddyn gwleidyddol, yn dydy. A hyn ydy'r peth sydd ddiddorol di, fatha'r ffaith bod nhw wedi cymryd y cam yma ben hynna'n heb rili. A eich bod o'r rhywbeth i ystyried ydy ni angen edrych ar y modd o undebu mewn diwylliannau newydd sydd eich wedyn yn gallu gweithio amdan y modau gweithio gwell i pobl, a bod na pobl fel yr CEO mae'n cael ei ddal hold to account. Ydych chi, I suppose, da ni mewn gweithleoedd eitha anarferol y tri ni yn hytrach, ydych chi wedi erioed wedi bod yn rhan o undeb, dydy hwnna'n rhywbeth chi di wneud, achos dydw i heb chwaith, a dwi di meddwl fel pam bod fi ti'n gwybod be, mi nes i trio ymuno hefo Back2 sydd yn undeb ar gyfer gweithwyr darlledu, ac oedd gen nhw ddim online form, o ti'n gwybod lawr-lwyth o PDF, printio fo allan, sganio fo ac yr iddyn nhw, so nes i nes i fel, jeez, gan am amser yn neud hwn, so dylwn i wedi, O'n i arfer gweithio i Prifysgol Aberystwyth, so fysa'n undeb di bod yn fanna, ond dwi wedi rili gweithio mewn llefydd lle ma' na rili'r syniad o undeba. So, o'n i arfer gweithio yn M&S, a dwi'n meddwl oedd na undeb ar gyfer y pobl ar llawr y siop, ond do'n na ddim undeb i'r pobl yn y swyddfa. A gwaen y bobl yn trio gosod lan pethau fel o, so mae'n rhywbeth falle na i annog y gwrandawyr, unionize, guys, be'n eitha les i chi? Un o'r peth, o'n elia trefnu mewn ffordd i gallu edrych allan amdan, a eto rili hwyrdd i'r syniad tol yn ydy bod nhw'n gallu sefyll i fyny am, a gallu bod hynny rhyw radda wedi colli mewn reindeb, a dwi'n rili meddwl bod yn rhywbeth i ni fynd i fewn i fama, ond eto mae'n bosib defnyddio'r grym fel grŵp i gallu push am newidiadau positif. So. Dim bod ni'n siarad amdan newidiadau cymdeithasol masif ar y Haclediad, ond I suppose well i ni. Y Metaverse, guys. Unionize on the Metaverse. Gwyn ni gael placards ar y Metaverse. So mae gen ni lot fawr. Dwi'n cedi, yn sicr Iestyn fi di rhoi, Bryn, wyt ti'n rhoi unrhyw beth ar y notes dyddi yma? Ti'n cyfrannu unrhyw stories ti just yn... Dwi just yn rhoi fatha screenshots o papur newydd yn y chat. Oed, ydy, oce. Lo-fi Bryn. Falle fydd Lo-fi Bryn yn goffa bod yn un o'n fel notes ni ar gyfer yr after party. Fi di'r angor yn ôl i'r byd go iawn. Byd papur. Have you seen this article? Yes, I saw it 24 hours ago. So yes, dwi ti di dewis cwpl o straeon am terrifying avatar meat puppet Mark Zuckerberg. Oes na un o'n nhw ti eisiau specifically siarad? Dwi'n meddwl fedra ni just mynd trwyddo nhw merge nhw gyd i fewn i un pelan bler. Hoff title fi ydy'r unfaes. Zuckerberg announces fantasy world where Facebook is not a horrible company. Yeah. Carima! Dyna di peth, mae'r peth sydd wedi digwydd yn mwyaf ddiweddar. Yn y blynyddoedd dwytha, lle mae wedi cael gymaint o erthyglau wedi cael ei sgwennu amdano fo gyn llawer iawn o viewpoints wahanol, rei yn positif fatha erthygl sydd ddim i fewn yna gyn strategery, dwi'n cofio'r person sy'n sgwennu i strategery, ond fo'n gweld y positif ongl ohono fo, oherwydd mae o'n actually defnyddio Facebook Horizons, meeting room thing na, ar y funud i cydweithio efo 2 person arall sy'n gweithio efo fo, ac mae o di ffindio fod o yn torri lawr ar y fatigue na mae o'n gael trwy Zoom meetings. Lle ar ôl 10 munud oedd o'n sylweddoli, oedd o'n anghofio fod doedden nhw ddim yn yr stafell efo fo, ac oedd nhw yn gallu cyfathrebu lot haws yn efo. Allai feddwl bod o hefyd, o edrych ar ochr positif, yn greit i bobl hefo anableddau.
So anableddau symud, gweld, clywed, bod na elfennau eraill yn gallu dod fewn. Os gyda nhw'n coesau yn y Metaverse, neu? Pwy sydd angen coesau yn y Metaverse? Ti'n mo? Mae pawb, everybody's equal yn y Metaverse. Mae Zuckerberg, lot o pwyntiau ar erthyglau ydi bod rebrandio Meta ma, thing ma amdan, fydd pob peth yn digwydd, pob peth yn eich byd chi yn digwydd yn y Metaverse, wedi dod ar amseru hynod handi i Facebook, so mae pawb yn rwan yn neud jokes amdan weird tron dyfodol maen nhw'n edrych yn yn hytrach na y ffaith bod nhw'n actually newid gwirdroi cwrs democratiaeth ac yn fomentio hiliaeth ac afiachrwydd. So, dwi'n gwybod nes i wneud pwynt amdan Ready Player One cynt. Dyna dwi'n cedi ydy'r, so mae'na ddau beth gwahanol. So mae'r bobl fel oedd y tîn Soniast sydd yn ffeindio fo'n dda ar gyfer cyfarfodydd, mae hwnna'n un aspect ohono fo. Mae hwnna'n rhywbeth potentially creepy gallen ni trio wneud ar gyfer yr Haclediad rhywbryd, ond i fysa hwnna'n gret i ni fod yn VR helmets yn microphones yn cael chats efo'n gilydd. Ond da ni'n mynd i actually investio i fewn i gael hynna. Yr unig ffordd dwi'n gweld fi yn trio un o hyn ydy, mynd mewn siop, neu os di cynnan yn penderfynu, mae Call of Duty rwan ar VR, dwi mynd i brynu VR, ia. So, mae'r elfen busnes, ond yr elfen ma o dyma lle fyddi di'n byw dy fywyd di. Honna di'r issue wedyn. A mi dwi'n gwybod, mae'r erthyglau dyn ni wedi darllen, lot yn nhw yn cymryd y mic, un gret ar The Atlantic, yn deud, hey Facebook, I made a Metaverse 27 years ago. It was terrible then, and it's terrible now, by Ethan Zuckerman. Basically yn deud, mae'r cyfyngiadau technoleg wastad yn mynd i fod yna, yn gwneud hwn yn rhywbeth odd, weird, second life-y, sydd ddim actually yn mynd i wneud unrhyw wahaniaeth i fywyd bobl. Ond, o feddwl bod, mae pethau wedi datblygu rwan, hyd yn oed ers i ni gychwyn wneud y siow yma, bod communication pawb trwy ffôns nhw, bydded yn screens, bydded yn textio, bydded yn fyna. Dydy o ddim yn leap fawr i ti fynd, actually, rhod i gymlynedd arall. It's probably, mae'r technoleg yn mynd i miniaturisio, fydd o'n na. Ond a wyt ti isio fod yna, achos mae'r addiction issues efo just ffôn tiny yn really beryglus. Dim beryglus, ti'n ma, maen nhw na. Wel, ma'n beryglus oherwydd dyna di un o'r erthyglau nes i rannu fo chdi, o'n i di gwrando ar podcast Pivot, lle y person sydd yn neud yr astudiaethau i fewn i habits a yr effaith maen nhw'n gael ar pobl. Ac y ffaith fod Facebook yn gwybod fod Instagram yn ddrwg i teenagers a fod nhw wedi just trio cuddio y data yna, ac y ffaith fod y cwmni yma wedi darganfod yn 2013 nath meddylfryd merchaid yn ei arddega newid, a nath nhw pinpointio na 2013 nath y newid ma mewn yn eu cilchoedd nhw newid, a be ddigwyddodd adeg yna oedd fod Instagram di dod yn fwy prominent yn ei bywydau nhw, a fod na gymaint o selfies yn mynd arno fo, a pobl yn dangos i abs perffaith, a sut i fyw, a sut i fita, ac oedden nhw'n cael yr anxieties ma, ac dyna pryd nath o ddechrau, maen nhw'n gallu pinpoint yna y social media adeg yna, a mae wedi cario ymlaen i hyd at heddiw. A ti'n troi hwnna fewn i, achos dwi'n cofio ni, a gathon ni'r chat yma ar y grŵp chat, bod mae'r Metaverse yn annog ti, hyd yn oed in Microsoft, yn annog ti i iwsio dy avatar yn hytrach na dy wyneb, achos bod dy avatar di wastad yn mynd i fod yn socially acceptable, mae'n mynd i fod yn groen llefyn, mae'n mynd i fod yn dene, mae'n mynd i fod yn win, potentially. Mae wastad yn mynd i fod y fersiwn mwyaf airbrush dyna ti, cys dio ddim go iawn. So pan wyt ti'n cael rhyw fath o Ready Player One dystopia, hefo, a ti'n cyfuno hwnna hefo image issues, body image issues, mae pob teenager yn mynd trwy ddo, a lot yn nhw ddim yn dod allan ohono.
mae hwnna yn, pan mae hwnna'n gofal cwmni notorious. Ti'n gwybod o? Be di gofio di, cwmni wneud elw ydi, mission gyntaf Facebook ydi wneud elw. Mission gyntaf cwmni ei gyd ydi wneud elw. So, mwy a mwy ti'n rhoi drosodd iddyn nhw, a mwy a mwy maen nhw'n mynd i gallu gwneud efo fo. Os ti'n digwydd byw dy fywyd cyfan yn y Metaverse, then maen nhw'n mynd i cael access i bob dim ti'n neud, a maen nhw'n cael mwy elw fe di nhw'n neud allan o hynna. Y reality, dwi'n meddwl i fi, syniad fysa teclyn ydy'r technologi fod ffordd i helpu chdi gallu neud dy fywyd, dim fel crutch neu rhywbeth i ti guddio tu ôl mwyn neu fatha ti dylai helpu neud dy fywyd i waith dim cymeru drosodd dy fywyd di, so fatha'r syniad fatha dwi'n gwachad y concert ma ond yr issue mae pawb di codi wrth gwrs ydi efallai mai unrhyw fath o spectol neu goggles ydy'r cam nesa ymlaen mewn computing a cyfarfod fyny yn y byd. Ond y broblem ydy fod Facebook ydy'r cwmni iawn i ddod ar technoleg mae i'r farchnad. Maen nhw, wrth gwrs, di prynu stwff i fewn, maen nhw, efo bob dim heblaw amdan Facebook, y cwmni literally a wow. Rhannu a dinistrio fucking elections. So, dyn nhw wedi creu yn byd o scratch sydd o werth. Mae di bod yn thema yn dod mewn mlaen efo'r news stories y stuff da ni wedi gweld bod crush any competition, dominate the farchnad, ydy fel i prif peth nhw. Lle does dim gwerth, dydyn nhw ddim yn generatio gwerth i bobl. A'r cuddiad tol i'r syniad na platform dyn nhw, a bod nhw ddim yn neud unrhyw fath o dewisiadau editorial a balle, bod nhw ddim efo reolaeth beth sy'n digwydd, a bod nhw'n cuddiad tol i'r syniad ma na'r yr algorithm sy'n penderfynu dim ni, so da ni'n mynd i beth i editorial eisiau. Wel, nes i'n cloddio'r algorithm o'r ddeiar a just plugio fe fewn o ddo. Nes ti actually fucking adeiladu a bwydo shit mewn iddo fo, a wan ma'n neud penderfyniadau. So, ti efo reolaeth dros dy fo, chos ti di neud, just bod chdi di outsource, ti di cymryd cam o rwth yr dewis. Chdi sy'n dal di achosi'r dewis digwydd, mae'r cadwyn yna, ti'n dilyn o chdi'n ei penderfyniad yn y cyfarfod yna i'r algorithm wneud rhywbeth. Ond, ti'n meddwl, boys, ddech chi'n deud fanna Facebook ydy'r cwmni i ddod o hwn i ni, ond ti'n edrych ar y cwmnioedd sy'n gallu dod ar Metaverse i ni, a ti jyst yn mynd, na. Ond y peth y wahaniaeth. Metaverse, ydy hwn rhywbeth ydych chi actually isio? Mae pawb yn dadla hefyd o fewn i'r thygla be'n union ydy'r Metaverse oherwydd mae rei yn deud wel mae Red Dead Redemption Online yn Metaverse a ti'n meddwl wel beth iawn sut ti'n diffinio fo'n yn iawn a bullshit i tynnu sylw ydy hwnna mae nhw'n deud fatha mae da ni am byw yn bywyd da ni yn yr Second Life airbrushed perfect reality mae lle mae creepy Uncanny Valley Microsoft Teams avatar yn neud heart emojis pan ti'n clicio'r bwtwm a mae just yn sothrach i tynnu sylw a does yna neb isio hwn maen nhw'n mynd i greu fatha rhyw bullshit use case sy'n dweud mae hwn yn dod yn gret a dyn mynd i edrych arno fo dweud mae hwn yn fucking nuts. Fatha o'na fideo oedd ti di rhannu Iest. Joanna Stern, 24 Hours in the Metaverse? Hwna oedd yr un efo'r ddynas oedd off y bus ac oedd yr fucking gada hi'n llawn o bullshit. Oedd hwnna, hwnna reit, lle mae ti mewn AR, byd AR, a wedyn mae'r hysbysebion i gyd yn popio fyny'n bob man yn the Amazon Metaverse di hwnna de. Right, so ti sort of fatha fel, wel, ydy o fod rhywbeth fel la, lle ti'n just yn mynd o gwmpas. So, mae un o'r straeon y welish i'n y papur newydd, oedd y cwmni tu ôl i
Pokemon Go. Niantic. Ie, bod nhw'n neud Metaverse bullshit. A sy'n ni'n trystio nhw mwy na... Ie, ond y pen ydy, maen nhw'n neud fatha AR insertion mewn i'r byd go iawn, sydd yn feddwl bod maen nhw yn mynd i... So mae'r technoleg am fod i greu fatha'r bullshit ma sydd yn ti'n gwisgo'r dy ben a ti'n gweld yr AR yn y byd go iawn. A ti'n... Be mae'n actually atio? So mae hwn yn mynd i graidd rwan. Da ni'n super hen a cranky erbyn hyn. Sorry, Bob. Speak for yourself. Dwi'n full of the joys of spring, fi. Fine. So mae Bryn wedi officially mynd lo-fi pulp-based Bryn. So rwan, mae fel plant-based diet, ond basically Bryn mond yn darllen information ysdi o'n cyrraedd o ar fel coed ydi marw. It's cool. So ti di kind of, ys ydi pob beth yn mynd ar-lein, ond mae fel kind of hen nines a tides yn isio cael Covid pass, ond ti'n goffod cael y government gateway login i neud o, a dydyn nhw methu. Y thing ydi... Mae yna optio allan a mae yna ddim yn gallu. Ond y thing ydi... Mae'r ddylien ni'n just fatha rush headlong a dweud, Facebook, give us the Metaverse. We're all for it, fatha beth. Dim much beidio, we'll just do it. Mae yna yr erthygl The Atlantic na'n brilliant. The Metaverse was rubbish 27 years ago. Be maen nhw'n deud amdan dydy technoleg byth mynd i ddal fyny hefo lle mae bobl isio fo fod. Ia. Ond y pwynt i fi ydy'r syniad yma bod da ni'n, fel ti'n dweud, da ni'n old farts erbyn hyn. Ond plant chi wan yn mynd i tyfu fyny efo'r thing ma fel yn normal. A maen nhw'n mynd i roed i headset on, mynd i fewn i'r Metaverse, mynd i ysgol. A ti fatha, dwi di mynd y fucking nuts yn y tîm a dros y 2 flynedd dweitha, ben yn hun. Dychmyga'r byd lle ti'n mynd gorfod gadael y tŷ, ti'n mynd cael cysylltu, ti'n mynd cael profiad yn y byd go iawn, ti'n mynd teimlo... It's a horrible dystopia. A dio ddim... Ti'n mynd i... Mae tama bach o dyfrendi mynd i farw oherwydd... Ti'n mynd cael yr actual... Dwi hefo ti fanna. Mae gen i llinell fan hyn just i ddiwedd y darn yma. Drach yn ni, moving on, hefo stories, check it out. Llinell brilliant ar diwedd yr erthygl in The Atlantic. The Metaverse isn't about building perfect virtual escape hatches. It's about holding a mirror to our own broken shared world. Facebook's promised Metaverse is about distracting us from the world it's helped break. Ac o'n i just fel, God, sy'n iawn. Bob tro dwi'n checio rhwydwaith menywod Cymru fyddai'n meddwl am hwnna rwan. Mic drop. Tell me about it. Sôn am... Just dweud cyn i ni fynd. Di Mark Zuckerberg ddim yn cael ei jokes amdan bod yn robot, chys am un peth dwi'n teimlo oedd angen enaid i fod yn gallu ei jokes am y ffaith bod yn swnio dda robot. Mae hwn yn cyfeirio at y fideo lansiad y Metaverse efo terrifying Mark Zuckerberg yn self-parodio ei hunan bod o'n swnio fo robots. Ond fel mae pawb wedi pwyntio allan, mae ei avatar o actually yn edrych mwy fel person go iawn. Wel, mae cerdded mwy fel person go iawn. Oedd y haircut yn really, just, oedd o'n reid neu fi poeni, fatha, mae'r boi ma'n tre gwerthu rhywbeth i ni, efo'r gwallt yna. Fel arfer, na i ddim judge gwallt pobl, ond mae o di torri wallt, ond fwy cwta yn y fringe na gweddill i bennod yna, mae'n edrych fel ma'n waw, mae'n edrych yn really weird. Fatha just fatha gwyllti fi, ond fatha, dweud, na i just pigo rhywbeth i wisgo, a mae'r avatar yn dod i fyny, mae'n mynd fatha chwifir i'r chwith, a mae'na Chris T fo llewis hirach yn dod. Gwisg astronaut, so mae'n just yn mynd yn ôl wedyn i unio be mae'n gwisgo ar y funud, a mae'n mynd i fiewn i'r Metaverse bullshit. Dwi'n joke, chos dwi'n ond yn gwisgo'r un Petra. Fuck off. Is baby Steve Jobs mynd yn ymwneud? Na, trio bod yn Steve Jobs. He could never. Sôn am stuff arall sy'n mynd i ddynistio'r byd as we know it. Yes, dwi'n gwirioni ar yr heater ma ti di roed fewn yn y notes. Okay,
cer fi drwy hwn, cos mae hwn actually yn batshit o syniad, but also... Yeah. Mae mor hir ys fi dweud hyn. Mae na GPU i fewn yn yr heater yma. So mae'n edrych fel hen cyfrifiad. Wel, dim hen cyfrifiad. Mae'n edrych fel G3 Tower neu rhywbeth. Mae'n edrych fel... Mae o'n signo aed i fewn iddo fo ac yn mainio... Bitcoin mae o'n mainio? Satoshi... Mae'r cyfrifiadur, heater yma yn cloddio Bitcoin ac yn defnyddio'r gwres. Mae'r GPU insane amount o wres. Mae mainio Bitcoin yn creu i heatio stafell ti. So ti'n ffidio Bitcoins wedyn, ti'n gallu gwerthu nhw a ti'n gallu neud pres. Off y heater yma. I can't even... Oh shit, mae Bryn di torri. Bryn! Ond... Mae Bryn yn fel nopio allan o'r sgwrs yma. Mae'r heater yn gostio, nawn ni just symud fyny $1,000, iawn. So, mae'r heater yn $1,000, a mae yna calculator ar y gwefan lle mae o efo current Bitcoin price a hours a day your heat bit is in use. So, deud fod o ymlaen 24 hours a day, a wedyn mae'n estimatio price of electricity, a wedyn ffaint ti'n mynd i gael am y Bitcoin ti'n cloddio. Mae o 1,000 o bunna a ti'n mynd i gwario mewn blwyddyn 1,100 ar trydan trwy just hwn. So mae hynna yn dod eich di fyny 2,100 a ti di wneud 1,700. So hyd yn oed ar gwefan nhw i hun? Mae'r gwefan nhw i hun. So ti $400 dal out of pocket ar ôl blwyddyn. So mae'n 2 flynedd mwyn o lai i wneud y bres yn ôl yn prynu'r bullshit ma. Yn dibynnu ar pris Bitcoin, de? Os mae yna crash yn Bitcoin, mae eich fod yn gallu mynd 5 blwyddyn. Mae gen ti heater... Diolch hyd yn oed fel Dyson heater. Pam ddim just cael computer sydd yn mainio Bitcoin ac yn gadael hwnna'n gadael dy stafell? Be di wahaniaeth? Just fod o ddim yn edrych fod o hwn? Mae'n lyflu. Mae'n brydferthion. Ti'n gallu cael wood finish anna fo os? Ie, mae'n wood finish. Mae'n masif y fyndi. Mae o... Di ffigur allan bod y pobl sy'n byddsoddi yn y... Mae bobl efo igon o bres neu byddsoddi yn y bullshit ma. A maen nhw'n dweud, so be, da ni'n mynd i rwcio'r morons ma am gymaint o bres da ni'n gallu. So, fuck it, da ni'n bildio'r machine ma am campins a gwerthu nhw 1,000 o bunna. A just... cael... Does am ffordd upgradeio'r GPU yn efo chwaith, dwi'n meddwl. Cwrs bod na ddim. Achos ydych chi'n prynu ni'n ffocin nesau i upgradeio fo. Ti wedi gweld y lluniau o'r bobl? Maen nhw wedi cael pobl wrth ymyl o. Mae yna un efo boi efo panad wrth bwr yn smalia darllen llyfr ac jyst nedrach yn fath o the robot's taking over. Why is he here in my house? Boi bach ifanc efo bucket hat yn darllen llyfr blanc ac yn sbio ar hwn just fel why did I buy you? A wedyn ti ferch mor hapus o dan efo I am on my floor and happy I have heater. Mae gen hi mae hi'n edrych yn very mae'n edrych o bod gen hi Instagram account lle mae hi'n mynd rownd yn fel checio allan flats drud iawn yn Llundain. A maen nhw gyd yn 20-somethings. O ie. Sydd hefo cwpl o... Os da chi'n prynu un, Heatbit. Mae hwn 100% y thing i fel. Bobl sydd yn minted, sydd ddim yn poeni bod nhw'n mynd i ddinistrio'r byd anyway, a fel, dyn nhw'n hyd yn oed yn gallu cael heaters boring. Crydwch, os da chi eisiau, rowch 1,000 o bunna yn lle i ni, a nhw'n ni just neud y podcast ma. A mae'r air poeth da ni'n rhoi allan ar methane yn gallu cael ei capture i redeg economi Liechtenstein am 3 mis. Yep, nhw'n ni definitely neud hynna.
Definitely. So, yeah, Radiators, dyn nistyr byd. Nes i anghofio deud yn y bit gemau bod y GTA 3 remaster yn edrych yn hilarious. Lot o bobl wedi bod yn cwyno bod nhw wedi remaster o'r game ma sy'n 20 mlwydd oed a mae actually edrych yn waith nag oedd ar y PS2. So mae hwnna just yn fel exciting i fi. Mae nhw wedi fel sgleinio fo fyny gormod. Mae'n eitha ffynnu. So mae nhw wedi rhoi lot o fel polygon smoothing upgradeio yn nhw. Ond mae yn y game, mae yna massive caffi massive, a donut massive yna fel. A wedyn fel, ti'n fel hexagonal nut, fel ti'n cael i drwsio pethau. Bolt, sorry. A dyna di whole point y thing, mae fel bolt massive, fel donut massive, a bolt massive di, ond maen nhw di just indiscriminately just taflu polygon smoothing ar hyd the whole fucking game. So mae'r bolt ma. Faint mae'r studio di wneud ar gwerthu? Mae'n troi allan taw actual port o'r mobile version ydi o, so maen nhw di wneud absolute fortune o'n fo, ond ddim actually yn caring. £50 am y tri. Mae'r £50 games ma'n ond, bonus, os ti efo Xbox Cloud, whatever, count. Game Pass. Maen nhw gyd yn hwnna. Amazing. So, mae gen ni, so da ni wedi siarad lot amdan y Metaverse a Facebook. Dwi'n mynd gwrs nathon ni ddeud yn gyflym bod maen nhw yn cadw data, browsing data bobl o dan 18, so di hwn ddim yn surprising i unrhyw un sydd hefo bobl ifanc ar Facebook, ond TBH, so neb actually iwsio Facebook, Instagram rhaid chi wyri amdan. Just unethical, everybody knows it. Mae Amazon yn cael beef hefo Visa. Maen nhw'n mynd i stopio derbyn UK-issued Visa credit cards. Just achos bod mae Amazon yn cael cystadleuaeth cocia mawr efo Visa rwan. Dwi'n bod gos di hwnna yn mynd i'r ffeithio yn ni. Beth diddorol i gysidro fanna di mae neitha bosib fedrith Amazon ennill. Yeah, so, 100%. Naw gwaith allan o 10, mae Visa fwy na'r cwmni a maen nhw ymladd yn erbyn. A teddi bod... Heblaw am. Wel, teddi bod y syniad bod nhw fatha... sorry, da chi'n cwmni sydd yn dibynnu ar pres? Diddorol, oce. Da ni efo pres chi gyd, so fuck you, fath o beth ydy, fel afer ydy agwedd Visa. Peth diddorol ydy edrych, mae market cap... Amazon rhywbeth atha 2 trillion. Beth yw market cap? Be mae hwnna'n feddwl? Fatha valuation, essentially valuation y cwmni. Yes. So mae Amazon fatha 2 trillion. Mae Visa rhywbeth atha 500 billion. So, yn union, cystadleuaeth cocia mawr. Well, so mae Amazon 4 gwaith mwy na Visa, a mae nhw wedi gwneud dwywaith gymaint o revenue dros o flwyddyn dwytha na mae Visa wedi gwneud. A cofio, mae Visa sydd yn prosesu cerdau credit rhan fwyaf o'r gorllewin, so mae nhw'n cael lot o bres yn wedig ar gwerthu ar-lein a balli. Mae'n gwneud toman o bres. Beth diddorol ydy, cerdau credit Visa, maen nhw wedi penderfynu peidio derbyn. Maen nhw wedi penderfynu wneud o mis Ionawr ymlaen. So, ac oedd i trafod hyn efo rhai o pobl yn gwaith. Mae Visa yn gwybod yn union faint mae hyn yn mynd i gostio nhw. Os maen nhw'n gallu mynd dros, os di Visa ddim yn bacio lawr. So maen nhw'n gwybod yn union faint maen nhw'n mynd i golli, a maen nhw wedi penderfynu wneud o anywhere. So mae'n werth igon iddyn nhw i beidio i bygwth o, a wedyn dilyn troan efo fo os bod nhw'n gorfod mynd ffwrna. Chos os ti'n ystyried, os gen ti credit card Visa, chance ydy gen ti debit card Visa, sydd yn feddwl nid i, bydd ti dal yn gallu gwario efo nhw. Ond, beth diddorol di, ti'n edrych ar yr faint maen nhw'n gorfod talu. So mae ar y funud, o'r blaen oedd y rate yn 0.3% o'r transaction value oedd nhw'n gorfod talu fel fee i Visa. Ers Brexit, maen nhw wedi cellu codi hynna i 1.5%. Peth ydi, dyn nhw'n swnio'n lot, ond mae model Amazon yn low margin, high volume. So, mae bob 1.1% o be maen nhw'n gorfod gwario i prosesu'r transaction
yn pres yn y banc i Amazon. So mae codi o 0.3% i 1.5% actually lot o bres. Rwy'n fatha Apple, mae Apple yn low volume, high margin. So di codi o 0.3% i 1.5%. Dyn nhw'n neud y gwaniaeth. They don't give a damn, fath o beth. Mae nhw'n gallu absorbio hynna a ddim hyn o'r sylwi. So, Bryn, dwi di agor, dechrau? Credit cards, this is my life. Hwnt i bywyd i bob diwrnod, di fath yr diogelwch efo cardiau credit. So, mae o'n ddiddorol i fi o... A beth sy'n hefyd ydi, achos o'na boi ni ar y gweithio i, oedd o wedi ystyried fysa hyn o rhywbeth. Beth o wastad yn dweud ydi, da ni'n meddwl am y cwmnïau mawr yma fel bod nhw'n cwmnïau mawr, oedd y realities ydi, mae'r cwmnïau mwy na nhw, a eventually ti'n cyrraedd y top, a maen nhw'n gallu, ti'n gallu strong armio nhw rhywfaint i gallu cael ffordd y hyn. A eto dod lawr i pres. So, os ti'n gallu deud, a gwybod yn union faint mae'n mynd i gostio chdi deud, da ni'n mynd i cweru credit visa i mwy, mae visa gwybod faint o bres di hynna, ac os ti fodlon colli hynna faint i gallu cael yr 1.5 lawr i 0.7 dyna, ti'n gwybod wedyn mae visa probably mynd yn mwy dibynnol ar y pres a mae Amazon efo icon o cloud ti'n gallu deud na, bai visa di hyn i gyd, dim ne mae visa bod yn afresymol mae gyda icon o cloud ti'n gallu cael get away efo fo. Oh my gosh. Mae'n teimlo'n fel astronomical sums o bres sydd ddim actually yn effeithio ar bywyd bobl, ond mae'n mynd i, achos mae'r dolyg yn dod fyny, a ti'n gwybod, gymaint bod gen i rhifin o Ethical Consumer Magazine ymlaen i fan hyn, sydd yn deud how to boycott Amazon this Christmas. Dio ddim yn mynd i ddigwydd. Right. Gan bod y pethau serious rwan wedi mynd teipio, dwi'n credu bod hi'n angenrheidiol iddyn ni symud yn ôl i'n hoff flwyddyn ni. Mae na thema wedi datblygu dros y misoedd diwetha. Okay. A falle fydd hon yn parhau hyd y dyfodol. Dydy'r Haclediad ddim ond yn mynd i wneud ffilm di ddim, sydd yn dod o ein hoff flwyddyn 1997. That's right, Jacques Villeneuve yn ennill yr F1 World Championship. Rhywbeth be arall ddigwyddodd yn 1997. Hwna dyn unig beth dwi'n cofio ddigwyddodd yn 1997. Tony Blair ennill. Hwna bydio. Cool Britannia, Britpop. Cerys Matthews. Cerys Matthews. Hwna, nath Cerys Matthews digwydd, that's it. Ond wrth gwrs, mi nath the campiest of the camp masterpieces ddod allan. Y ffilm yn nath pretty much dinistrio yr superhero genre am ein gymlynedd arall. Croeso i ffilm di ddim y mis yma. Batman, ampersand, Robin. My name is Freeze. Learn it well, for it's the chilling sound of your doom. This is the way the world could end. Please, show some mercy. With ice. With a kiss. With venom. I probably should have mentioned this. I'm poison. Poison ivy. And the only man who can stop them. Hi, Freeze. I'm Batman. Can't do it alone. Batman will watch his beloved Gotham perish. Bundle up, boys. There's a storm coming. Kill the heroes! It's the hockey team from hell. Cool party. Arnold Schwarzenegger. All right, everyone, chill. George Clooney. Julie, I'm not the marrying kind. I know you've had your wild nights. Good night. Wild doesn't quite cover it. Chris O'Donnell. I want a car. Chicks dig the car. This is why Superman works alone. Uma Thurman. So many people to kill. So little time. Alicia Silverstone. And you are? Batgirl. That's not awfully PC. What about Bat Person? Found the Batcave. She knows who we are. Guess we'll just have to kill her. Yep. In a Joel Schumacher film. Strength and courage.
Partners. honor, Partners. and loyalty. Partners. It all comes together. We're going to need a bigger cave. Batman and Robin. Na chi, da chi dal yn stuck yn 1997 fel ni? O'n i really just isio canu yr Batman animated theme. Tani pawb atgoffa fi bod y theme yma ddim byd i wneud efo'r ffilm yma. Na, mae'n animated theme hefyd. O, mae'n defnyddio hwnna hefyd. Yr un un. It's very good. Ie, bod mae'n mor dda, dydi? Kevin Conroy, Batman, Kevin Conroy, o'r animated series. Dwi hefo ti, Bryn, ti eisiau hwnna, ond mi na i wastad advocatio am Will Arnett. O, ie, Will Arnett yw fy Batman. Fair. Ond hyd i'r peth, mae Will Arnett yn neud croes rhwng... Screen grab! Bastad o beth. O, dwi'n methu'r screen grab. Does a neb yn gwybod beth ddigwyddodd fanna, cos mae'r Twitch stream di dropio allan. Oh, yes, anol. Disgrifiad hwnna yw bod fy Pine Trail Pale Ale Alcohol Free gan Martin Lewis MoneySavingExpert.com wedi chuffin ffrwydro yn fy chuffin chops ar hyd fy chuffin gader a fy chuffin Dyna lle mae'r carbonated water i gyd i mynd. Fewn i'r can yna. Ffachanol hwnna just... So, mi dwi angen rhyw funud bach i nôl Cwtyn. Yeah. We'll be back. B.R.B. Sorry. Hi, guys. Bys y broblem yna ddim yn digwydd o'n 1997, cos doedd dim cwrw diolch o am Caliber, sydd dal yn sgafiach. Dwi'n cofio cael botol o Caliber mewn pub yn Llandrindod? Oedd o un o'r adegau pan ma'n i'n goffa gweithio bell i ffwrdd ar yr Welsh. Ac yn i fel, dwi'n fancy drink, dwi'n fancy cwrw. Ges i botol o Caliber tua 2013, ac oedd y best before date yn 2009. Arno fo. Ac yn i fel, waw. Dwi'n deitha ti, mae pubs yn misio ffortiwn. Sa'n edi agor, a mae dwi'n fod yn ffain, a mae dwi'n fod yn cefn y fridge am 10 blynedd yn o'n oer. Mae hwn dal yn really neis o. Mae'r Pine Trail Pale Ale ma dal really neis. Okay. Da iawn. Digon teg. Drycha, positifrwydd. A mae just siarad am... Ten yn super alcoholic free, dwi'n sy'n eisiau trio. All of the bite, none of the back. Speaking of which... All of the bat, none of the bet. Yep. Croeso i ffilm di ddim. Ti'n cael lot of the bat yn dechrau'r ffilm yma, yn sicr. So, dwi'n lyfio meddwl bod ni'n rhoi good value for money i'r bobl fel Matthew sydd wedi rhoi pres i sponsor o sioe yma. Achos, nid yn unig ydych chi'n cael tech podcast bob mis, ond ydych chi hefyd yn cael premier film criticism. Dyn ni wedi cyfro gems ar y sioe yma o blaen. Fel Super Mario Brothers. Fel Specific Rim. Fel... Specific Rim 2. Sorry, Specific Rim 2. Reprising. Yeah. Fel yr unna efo Colin Farrell yn reidio ceffil sy'n gallu hedfan. Winter's Tale. Ac, o dim ond un sydd wedi cipio'n calon ni. Sydd wedi creu rift yn yr Haclediad, lle na fi rift ar blaen. A dwi'n cedi bod Valerian and the City of a Thousand Planets wedi cael bach o competition am yr hoff ffilm dwi wedi wneud ar hwn. Croeso i Batman and Robin 1997. Y tro cyntaf i fi weld y ffilm yma. Mae'n ffynnu bod ti'n sôn am A Winter's Tale. OK. Wante mae Bryn wedi bod yn teasio. Mae o fel rhyw fath o Uma Thurman gorilla suit striptease. Right? Achos mae di bod mynd, mae gen i facts. Oh, Sioned, you are not ready for this. Go, Bryn. I don't think you're ready for this jelly. Mae'r ffilm yma wedi cael gyfarwyddo, fel da ni gwybod, gan Joel Schumacher. Dyn sydd wedi ers wneud yr
ffilm yma wedi ymddiheuro am y penderfyniadau da ni am gwario lot gormod amser yn trafod. Pe diddorol ydy, mae'r ffilm wedi cael ei ysgrifennu gan boi o'r enw Akiva Goldsman. Nes i ddim hyd yn oed checio hwnna allan ar yr IMDb. Mae Akiva Goldsman wedi ysgrifennu Batman and Robin, a nath o gafodd o Razzie nomination, Worst Written Film grossing over 100 million. Mae o hefyd wedi gyda story by credits ar Transformers The Last Night. Mae o di cael nath o sgrifennu A Beautiful Mind. Brilliant film. Gyda Oscar am hwnna? Do, dwi'n eitha sicr. Cinderella Man gafodd o BAFTA nomination, Best Screenplay. Mae wedi ysgrifennu ar gyfer Fringe, sef un o'r cyfresu sci-fi mwyaf diddorol a da dwi wedi gweld ers hipyn. Mae wedi ysgrifennu ar Star Trek Discovery, a di cyrwyddo, by the way, Discovery, Picard, a Strange New Worlds. Ond? Mae hefyd, nath o ysgrifennu y screenplay ar gyfer Angels and Demons. Oh my god. Na. Yr cherry ar y top. Yr ffilm gynta iddo fo ysgrifennu, cynhyrchu a cyfarwyddo. Oedd The Winter's Tale. Oh my god! Ac o'n i di anghofio na dyna pwy oedd o. Mae gennym ni returning ffilm di-ddyn alumni. Angels and Demons a Winter's Tale. Holy moly, so dyn ni di wneud Triple Crown, gan ni Goron Drifflig, Akiva Goldsman. Mae si ni cael ar y sioe. Gwogr i gwobr iddo fo. Akiva Goldsman. Efo pres Matthew, diolch Matthew. Akiva Goldsman, di sgrifennu cyfarwyddo a di cynhyrchu Magic Horse. It's a goddamn horse. It's a goddamn magic horse. It's a goddamn... Which is llafu H-A-R-S. So... Guys. Holy horse, Batman. So, just cyd-destun o Sky Sioned. So... Hyfryd. Diolch am effeithiau. Hwn oedd y pedwerydd ffilm yn ymdrech greiddiol Warner Brothers i wneud cyfres Batman. Gafodd y dau gynta i wneud gan Tim Burton. Enwog iawn. Trawsnewid yr comic book genre. Michael Keaton fel Bruce Wayne / Batman. We stan. Wedyn ddaru nhw symud ymlaen Joel Schumacher cymeryd drosodd ar gyfer Batman Forever. Yr trydydd ffilm, Jim Carrey. Oedd Michael Keaton yn barod i ddod yn ôl i wneud y trydydd, ac Schumacher misio fo. So nath nhw efo Val Kilmer. Ac oedd Val Kilmer yn rhaid. Oedd o really, oedd gen ti Jim Carrey at the height of his powers efo Tommy Lee Jones hefyd. Mae hyn yn mynd i swnio'n ofnadwy, ond dwi eisiau chi beidio cicio fi allan o'r siow, OK? Dwi heb wylio dim un o'r ffilms ma. Heb amdan Batman and Robin. Rei, dwi'n cofio, achos o'n i'n esbon hyn a thal, achos o'n i'n giglo am watch it hwn, oedd yn fel, be, ti'n bod o'n blaen? O'n i'n fel, na. Ti seriously efo? O'n i'n fel, na. Dwi'n fel, sa ti di gwerthfawrogi fo ar lefel... Dwi'n fel, sa ti di gwerthfawrogi fo ar lefel gwahanol os sa ti di gweld y gyfres i gyd. Ond ti di gweld y Nolan, do? Do, i gyd. Do. So... Ar Lego Batman film. So, hyd yn pediddorol. The greatest Batman film. Apparently based ar y dailies oedd Warner Brothers am roed trydydd ffilm i Schumacher. A hwnna fysa diwedd y gyfres. Ond So, hwn di ffilm gyntaf George Clooney fel Batman. Mae Chris O'Donnell yn dod yn ôl fel Robin. Mae gen ti hefyd Michael Gough sef Alfred. A fo hefyd Alfred o'r gyfres teledu a mae wedi bod trwy'r ffilms i gyd. Uma Thurman, Alicia Silverstone, Arnold Schwarzenegger sydd yn cael billing uwch na George Clooney mewn ffilm, a mae George Clooney yn chwarae Batman. Ond, TBH, be mae George Clooney di wneud film-wise cyn hyn? Not a lot. Mae'n done straight off ER. Nid yn Doedd Schwarzenegger ddim arno fo tan munud ola na gyd.
Dwi'n gwybod. Oherwydd Patrick Stewart oedd i fod i wneud o. So ni di clywed... Mae yna Shakespearean version o'r sgript allan yna. Lle bod bob dim oedd Mr Freeze yn deud mewn Shakespearean sort of ffordd efo Patrick Stewart. So o'n i di clywed yn wahanol na... Anthony Hopkins. Na, nes i'n gwybod. Source of knowledge fi gyd arno fo The Caped Crusade, llyfr Batman and the Rise of the Nerd Culture gan Glenn Weldon. Mae Iestyn di actually darllen llyfr papur. Dwi bron ar ei ddiwedd ar wan, actually. Hefyd, mae Elle Macpherson yn y ffilm. Dyna hwnna taflu fi, o'n i'n meddwl dwi'n nabod hon. Pwy di? Dwi'n nabod hi. Nes i alw hi'n Claudia Schiffer yn notes fi am y 2 dudalen gynta. So hyn ydy'r baseline. Mae yna supers yn hwn. So, Sioned, os ych chi wedi gweld yr ei cynt, os ych chi wedi gweld progression mewn ffordd o yr un cynta eitha tywyll. Ond tywyll am 1989 rwan sa ti'n edrych mod mynd Wel, o gen ti ddim yr un Robert Pattinson oedd o eitha flamboyant yn efo. Mae gen ti Jack Nicholson fel The Joker. Dwi wedi gweld siad lot o video essays so mae'r ailyn yn fwy very Tim Burton. Tim Burton full control a wedyn y trydydd efo lle mae Joel Schumacher yn cymryd drosodd yr rheswm mae hwnnw yn un odd ydy lle o Tim Burton dal efo yn sut oedd y ffilm yn cael ei wneud a so Joel Schumacher di hwn yn iawn so mae o di gweithio allan mewn ffordd lle mae rei pobl yn rili cyfo fy mrawd un o'r ffefryn fod oherwydd yr un Batman and Robin na Batman Forever oherwydd fod gynti Riddler yn ei steil yn efo. Mae'n rhan yn y fi, so ni'n licio watched hwnna, cos mae Jim Carrey yn terrifying. Mae actually'n scary. Ac oedd hwnna'n Jim Carrey o gwmpas, oedd o di, dwi'n meddwl newydd wneud Ace Ventura. Oedd o ar fel i £1 million a film job. Oedd o'n neud good. The boy o dwi'n cofio yr blwyddyn yna, lle oedd Jim Carrey yn bob man. Saturday morning TV, nighttime TV, oedd o dros bob dim rhedeg yna. Ond wedyn nath Joel Schumacher cael, nath o sacio pawb oedd yn involved efo'r ffilm Batman Forever a i ail-wampio yn y ffordd oedd o eisiau wneud. A dyma di'r result gath ni. Hwn ydi, sa chi'n galw pen llanw artistic vision, Joel Schumacher. A dwi'n kind of, a dwi'n gwybod beth ydych chi'n meddwl, ond dwi'n teimlo dwi wedi gweithio allan be oedd y direction oedd wedi roed i pawb. Go on. Mwy. Sut dwi'n wedi ymateb i hwn? Mwy. Beth ti'n meddwl? Mwy! Ond ti'n meddwl beth sy'n really weird, be nes i sylwi'n syth bin fod dwi heb di gweld y ffilm yma ers iddo fo fod yn cinema fod nes i weld o opening day eto a fatha oh my god what the hell was that mae'n shocking os ti'n edrych ar 1997 da ni di wneud Spice World lle mae gynti odd camera on this angle tu mewn i'r bus sydd yn obviously set mae gen ti Austin Powers sydd weird camera angles mewn obviously set a wedyn yr un arall sy'n dod i meddwl fi wedi cael ei wneud yn yr un style ydi Orgasmo wow so, a wedyn mae gen ti hwn so mae gen ti'r 4 ffilm yna wedi cael ei wneud ryddhau yn 97 sydd yn edrych yn ôl ar ffilms o'r TV series o'r 60au a balli sydd yn fatha'r Batman TV series mewn ffordd ydi. A maen nhw gyd yn cymryd yr influence o'r yna, a maen gyd i dod allan yr un blwyddyn, a maen nhw just a weird, pam fysa Schumacher di mynd penderfynu, ffordd na dwi eisiau mynd â fo. Peth ydi efo dwi'n teimlo, i rywun dwi'n meddwl bod y ffilm quite yn
siŵr pa tôn mae'n trio mynd. Mae'n trio bod fatha'r stwff Tim Burton mwyn un agwedd. Dy'r sgript ddim. Ti'n teimlo fatha bod... O, na chi, mewn tôn, mae'n trio bod fatha... Chos, a hyn di'r peth ffynnu i fi. So Batman yn y ffilm yma yn fucking idiot. I love it. Mae'n fod yn fatha world's greatest detective a mae'n fucking moron. Does neb yn world's greatest detective. Yn rhan o'r ffilms, dyna be mo fod. Ia. Just... So, dwi'n sylweddoli bod... Dwi'n sylweddoli bod Alfred yn sal. Dwi'n gwybod bod gen i hi nis. Dwi'n mynd neud i background ar bobl, na. Na, a mae just fatha mae'n cael synnig i bob dim. Mae ti fatha... Paham, for plot reasons. A mae just fatha... Okay. Ydych chi'n barod? Let's do it. I fi fynd chi trwy. Skim me through the butt shots. Beth sy'n digwydd? Batman and Robin. Mae'r titles yn cychwyn efo morph effect, sydd yn eitha 97. Dwi'n cedi ffeindio chi, mae hwnna'n thing. Mae symbol Batman yn morphio fewn i symbol Robin. Mae o'n very Robert Rodriguez kind of film. Mae Arnie yn cael top billing yn y titles. Note fi fan hyn ydi, oh god, dwi'n lyfio hwn yn barod. Nipples, bums. Cod pieces. So mae na very fast montage. Very Shakespearean. Mae nhw'n fatha lingering shots ar fatha bat ass. Mae na lot o... yna. Nipples, bums, very chwedeg. Mae cut y dillad i gyd, bod peth very chwedegau. Petasau, bat nipples, thing yn y chwedegau. Robin, mae nhw'n glarod i fynd i crime fightio, ond mae Robin eisiau car. Mae o'n, I want a car. Oedd yr amser nath o gymryd i'r car codi fyny a troi rownd, oedd a, tywod, o'ch di just yn disgo, come on, man, here we go. Ond hwnnw di chi'ch gynta'r ffilm, I want a car, chicks dig the car. Chicks dig the car? That's the film we're in. Ti'n gosod y tôn. Mwna di gosod y tôn. Mae na lot o kind of Basil exposition-y stuff yn digwydd hefo Mr. Freeze. Prif gymeriad y ffilm yn fy marni. So hyn un o'r pethau favourite fi. So ti'n gweld nhw fatha kitio hyn allan ar gyfer yr mission ma, maen nhw'n mynd allan ar ei patrol. Mae gen Batman tunnel sy'n fatha'n hirach na unrhyw tunnel dwi wedi gweld yn y noes i. Rywsyd, mae di adeiladu hwn heb neb wybod. Mae jyst yn rhan cyfrinachol o Wayne Manor. Ar y ffordd allan o'na, mae'r Commissioner Gordon yn ffonio fo ar y Bats phone ac yn deud... Ar yr Austin Powers clan phone. A mae'n deud fatha... there's a new villain, he calls himself Mr. Freeze. So... Pam fod nhw'n mynd allan, mynd i siop oedd nhw? Right, so mae nhw wedi cytu hyn allan gyfer y noson. A wedyn, yn ystod yr confrontation efo Mr. Freeze, mae nhw'n tapio i traed at ei gilydd. A mae yna ice skates yn dod allan. Mae yna bat skates yn dod allan. Bat skates yn dod allan. So, mae'r bat skates yn part o'i standard kit-out nhw. Ond fod mae'n rhewyn amal lle mae... Mae Gotham yn very Chicago. Mr. Horse and we need to get to the other side of the lake. Get that goddamn horse. So watchwch chi, ar diwedd y ffilm yma, wrth gwrs, mae evil demon... Dyna lle gafodd... Akiva Goldsman y syniad ar gyfer yr Pixie Manic Pixie Dream Horse. Yeah. Brilliant. So maen nhw mewn set, lovely art museum set. Dancing on ice, basically. Mae'n beautiful. Dancing on ice. Quarter awr o Dancing on ice fight scenes. Batman yn Fred Flintstone o lawr Kevin the Brontosaurus. Oedd hwnna'n ridiculous. Oedd hwnna'n very Disney Stars. A wedyn mae'n kind of landio ac yn mynd, hi Freeze, I'm Batman. Fath o beth. Doedd am hyd yn oed yn Batman. Doedd am hyd yn oed yn trio oed yn Batman. Mae just mynd, hello. Mae Robin yn byrstio trwy'r drws. Yn siap.
nes i sylwi, mae Sharp Robin, y twg Sharp Robin. So, un peth mi na i ddeud, unrhyw'n sydd wedi gwachod ysnad, ydych chi wedi gwachod hwn yn ddiweddar? Be sy'n bod yn chi? Plis cadwch chi wneud. Neu ar YouTube, lot fawr o fideo essays amdano fo. Dwi'n gobeithio bod na un fideo essay specifically amdano yr amount o ffenestri sydd yn cael ei smasho gyda bobl yn cwmpo drwyddyn nhw, neidio drwyddyn nhw, spectacularly smasho nhw. Mae hwnna'n thing gan Joel Schumacher. A dwi'n deud, mae gwisg Mr Freeze a ni, dwi'n mynd gwybod os ydyn nhw'n trio rhoi fel glowing pecs iddo fo, mae'n edrych o glowing boobs. Grab the gem, kill the heroes. Di basically quarter awr cynta'r ffilm. Dialog yna'n fucking... Mae Mr Freeze eisiau diamonds. Be oedd y ffyniad, yn yr un ffordd oedd yr hen TV show, oedd o'n sefyll yna, the single... evil man, a wedyn maen nhw gyd yn neidio allan o tu ôl iddo fo'n dod allan ac yn mynd i atacio. A mae'r police officers dal yn mynd at yma ac yn trio waldio fo'n gweld llefydd. Mae pethau drwg yn digwydd iddyn nhw'n cael ei rhewi. Dim ond 11 munud wyt ti'n cael, a wedyn wyt ti di marw, so mae rhaid wyt ti'n cael dy dadrewi mewn 11 munud. So mae Mr Freeze yn trio dwi'n diamond mwyn poweru ei siwt ffrisio a'i cryogenic chamber fo i achub ei wraig, but more about this wedyn. So, mae na lot o... so, mae Mr Freeze a Batman y gyd yn seithi fyny mewn rocket phallic iawn. Ond ti'n gweld y similarity... Go Iest. Yn fyna yn debyg iawn i Austin Powers, lle mae Dr Evil yn mynd i fyny hefyd mewn rocket. Sut maen nhw wedi wneud o'r un pryd? I don't know. Cos mae gyd yn mynd off 60s clichés. Yr 30-year cycle ma, dyna gyd ma'n dod i. Nes i hefyd gael flashbacks. O'n i newydd gwylio Iron Man am y tro cyntaf hefo fy mab. A oedd y flashbacks o fi'n deud, did you solve the icing problem? Ar y suits, oedd hwnna di neud fi fel amdan hwnna. So, dal i fynd, so, mae Batman wedi bod yn gwrthod gadl i Robin gael unrhyw hydronoid. Ac mae o'n pwdi, obviously, cos mae'r car, cos chicks dig the car. Mae Robin wedyn yn dod i achub Batman allan o'r roced yma wrth dringorio ochr hi. Great, hollol sens. Hollol sens. Am hynna wedyn, oherwydd oedd Batman yn flin efo Robin, oherwydd 5 munud wedyn i fewn mae Robin yn rhewi, ac wedyn you cost us the mission type thing. Sut oedd Batman yn mynd i gael allan o'r roced? Pwy awyr. Batman wedi rewi'n stuck yn y roced efo Mr Freeze. Mr Freeze trio ffrwyd o Batman, ddim yn llwyddo. Robin yn cyrraedd lawr y ddear, cael ei ffrisio gan y freeze ray. Hang on, ti di methu rhywbeth. Surfio. Maen nhw'n surfio. The surfing scene. Sorry. Maen nhw'n rhywbeth. Am maen nhw'n just neidio ar y drysau, mynd surf. A mae Robin yn gweithio cawabunga. Mae cawabunga notes fi. Sut oedden nhw'n meddwl, da ni'n mynd i survivio hon ar just hedfan lawr trwy'r awyr ar drysa'r roced. Bydda, this was always the plan. The world's greatest detective, boys. So mae nhw wedi surfio lawr, mae yna cawabunga yna fo, it's 1997, cofiwch, dal yn acceptable, the past is a different country, they do things differently there. It was acceptable in the 90s. Lot o Lego Batman vibes. How I got away with it. Lle mae Batman yn gwthio Robin i ffwrdd, a mae'n trio chybo, his family, mae just lot o hynna digwydd. So, mae hwn ydy'r quarter awr cynta. Yep. Literally intensive. Yes, pocket lasers to de-ice the icer. Pocket lasers. A wedyn smash cuts i ffilm hollol gwahanol. Hollol gwahanol. Well, smash cut i ryw fath o Rocky Horror Show, kind of. Set-up yn De America, lle mae Wante. Mousie Uma Thurman. Beth ydi enw i chymeriad hi? Pamela Isley. I gotcha. Pamela Isley. So, Dr. Pamela Jason Isley. Woodrow. Mae hi'n trio darganfod cymegion allan y planhigion. Mae hi'n caru'r planhigion. Mae hi'n very plant-based kind of person. Mae hi'n actio fel fatha, mae hi'n mewn fatha rhyw pantomime parody. Ti'n gwybod beth a dwi wedi gweld, mae Poison Ivy ma yn massive Eartha Kitt scenes. Mae hwn yn very o'r 60au. Fi ydi a ti'n gallu gweld drian o Halle Berry
ydi cael very much yr un peth yn y Catwoman thing. Fel, dwi yn nerd. I'm a nerd. Ti'n methu fod nerd yn sexy. Wedyn fod ti'n sexy, ti ddim yn nerd, rhagor. Be sy'n ni'n lyfio ydi, tas y Poison Ivy wedi troi'n sexy, a bod hi hefyd fel, mae gennau cymegion really cyffroes dwi'n mynd i gymysgu fan hyn. Drwch ar periodic table fi. Ond, mae nhw just fatha, mae pob yn South America yn actio fatha bod nhw mewn fatha yw pantomime 60s TV show. Ond dwi'n credu bod nhw wedi deall y show maen nhw yn efo. Maen nhw wedi deall y ffilm maen nhw yn efo. So mae na creepy science guy hefyd yn dwy'n i gyd o samples Pamela. A beth dwi'n lyfio di, mae'n dweud, he won't let me into his wing, I don't know what he's doing. Mae'n dyn y sgrechian yn y cefndir. I wonder what he's doing with the venom I made. A dweud, I'll never know. Ond dyna di'r pwynt. Dwi genuinely'n credu bod y ffilm yn gwybod be mae'n neud. Mae'r ffilm... Ti'n meddwl bod... Sorry. So mae'n troi allan bod y creepy scientist arall, creepy dyn ma, yn creu rhyw fath o scary super soldier. Croeso i Bain. Ond y dim yn Bain, yma. Nes ti weld be oedd o'n... Nath o'n dweud, the representatives from the United Nations. Just fuck off. What a script. Fuck off. What a script, Bryn. Come on, and who's paying for all this research and created Bane? Wayne Enterprises. Oedd nhw wedi cutio ties. Oedd Wayne Enterprises newydd stopio ffundio nhw achos bod nhw'n meddwl, hold on, this guy's a you nutbag. weirdo. Yeah. So great. So wedyn, na, mae na damwain gemegol fawr yn digwydd. But wait, there's more. Mae Luchador, sorry. S&M Luchador Bain. Lawr fan hyn. So mae Freeze, gyda'i notes fan hyn sy'n dweud, Freeze video, hilarious. In his robe... Batman a Robin yn cael... Batman a Robin yn cael debrief. Mae nhw agor fyny ar fatha... I'm Mr. Freeze. Fideo, a dim beth ti'n gwybod, mae'n panio drosodd i slippers. Mae'n panio fyny wedyn i rhyw anfarth o fwy mewn bathrobe. Dressing gown. A neidio, a mae'n trio dysgu i henchman fo i... Canu can Mr. Freeze. Tra maen nhw hefyd yn trio llyfu a bita frozen dinners, cos maen nhw'n rhy thick yw bod sy'n iwsio microwave. A wedyn un o'i... Beth yw hi? Rhywbeth Fox? Vivica A. Fox. Yn fatha trio flirtio mewn yn y ffordd 60 yna. Mewn un scene, a wedyn mae hi di mynd. That's it, dim gweld i beth eto. So dwi wedi skipio heibio y ffaith bod damwain fawr wedi digwydd yn De America, ac mae cymegion Dr Pamela wedi mynd yn bob man. Mae'n rhain nhw wedi mynd fewn i Bain. Mae'r horrible creepy scientist wedi trio lladd Pamela, a dyna di origin story hi. A mae'r ddeiar di llyncu hi. Mae'r ddeiar wedi llyncu hi, fel fam ddeiar. Ond da ni ddim yn gweld hi wedyn, dyna meddwl, R.I.P. Pamela. Ymlaen â ni, mae Alicia Silverstone yn troi fyny. Nath neud I fi fynd, mae hwn y peth mwy o 90s erioed. O'n i'n cael actual fel warm and fuzzies yn edrych ar 90s Alicia Silverstone. So, okay. Hwyd y peth arall dwi wedi bod isio mynd tro addo chi, okay? The legs. So. The skirt. Mae hi'n kind of climbio fyny rhywbeth ac yn edrych dros y drws, a mae Chris O'Donnell yn agor y drws ac yn mynd fatha, mae hi'n dweud, hi, I'm looking, please say you're looking for me. A mae dweud, Uncle Alfred. So, mae hi'n dweud Uncle Alfred, okay? Yep. Mynd ymlaen chydig o golygfeydd wedyn, mae o yn ei swyddfa'r yn cyfrifiadur yn tri ffidio i frawd o sydd ar rhyw floating bullshit palace. Mae apparently rhyw family o butlers neu rhywbeth dwi'n gwybod. Ond ar y desg, mae'na lun o chwaer Alfred, sef mam Alicia Silverstone. Got it. So, cwestiwn fi iddo chi ydy, faint oed ydy
Alicia Silverstone i fod yn y ffilm yma. Canon o fewn y ffilm. Mae hi'n cyrraedd mewn Britney Spears outfit. Mae hi yn... So mae fatha rhyw beth da ni'n dalt sydd yn Oxbridge Academy. So dwi'n dweud ysgol fawr, dwi'n eitha sicr fatha 17-ish. Mae'n gorau bod chweched. Gorau bod y chweched, oce, cool. So mae hynna feddwl, os i'n cymeryd blwyddyn gafodd y ffilm i ryddhau i fod yn blwyddyn da ni yn y ffilm, fysa hi'n cael geni yn 1980. 80. Da ni dall bod i rieni hi wedi marw 5 blynedd yn cynt am Alfred wedi bod yn talu ni mynd i ysgol a bob man. Eto, World's Greatest Detective, di ddim yn gwybod i byd amdan hyn. Dim gwybod hynna. So, mae'r llun ma ar y desg yn edrych yn llun eitha hen. Yep, yn edrych classic 1950s osnad cynharach. O'n i di kind of gesio rhywbeth fatha 1930s, 1940s. So, o'n i'n trio gweithio allan, faint o hen oedd mam... A da ni siŵr na ddim 9 o ddi? Na, i dod o my mum a fatha Uncle Alfred a... good point. So, nes i edrych o fyny. So mae'r llun na yn llun o actores go iawn. Enw'r actores ydy Gloria Stewart. Dwi'n abod yr enw na. Link i ffilm 97 arall. You're gonna love this. So, mae hwnna'n promotional llun o ffilm o'r enw Life Begins in College. Gafodd i'r rhyddhau yn 1937. Yikes. Gafodd Gloria Stewart i enni'n 1910. So, i 27 pan gafodd y llun ei dynnu. Okay? So... fysa based ar my theory presupposes so syniad fi ydi fysa hi yn i 60a 70a yn rhoi genedigaeth i Alicia Silverstone yn 1980. On flashback mae Alicia Silverstone yn edrych yn olia 26 yn y ffilm yma. So siwr na 18 oedd i'n neud o rhywbeth fel e. No way. So 21 yn ffilmio fo yn 1997. So y reswm eich ti'n nabod yr enw Gloria Stewart ydy, chos oedd hi mewn ffilm arall yn 1997. Pa ffilm dych chi'n meddwl? She's got a horse in it. Nope. Biggest film of the year. Titanic. Hi oedd y hen ddynas. No! Hi oedd y hen ddynas yn Titanic. Hi oedd Old Lady Rose yn Titanic. Amazing. Yeah. Shook. Yeah. So hi Bryn. Be dyn nhw'r actores? Gloria Stewart. Naci, yn Titanic. Kate Winslet. Kate Winslet, yeah. Wow, mae Iestyn fel dal i fwng o wallt mewn sioc. Batgirl ydi... Merch. Hi off y Titanic am fod nath Leonardo DiCaprio dweud i go live your life a nath hi roi genedigaeth i Batgirl. So hyd i'r thing, oce? Mae'n swnio fel creepy fanfiction. So hyd i'r thing, da ni'n gweld merch chi yn Titanic a mae'n fatha dynas yn ei 40 sydd yn ei synwyr. So wedi bod mor hawdd i ni dweud fatha Great Uncle Alfred a un gair fysa'r timeline di neud sens. Ond ydych chi'n cymryd fi allan o'n fod just fatha'r faint oed ydy hi fod? Chos mae hi'n edrych fel bod hi'n un i geinio, mae'n actio fatha bod hi'n baby. A mae'n just fatha... They grow up so fast, Bryn. Ti'n mynd da. Ond beth sy'n mynd yn mwy creepy wedyn ydy but wait, there's more. Pa maen nhw'n cyrraedd yr Batgirl suiting up scene. Boob shot. A rhywsyd... Best shot of this scene. But rhywsyd, mae Alfred efo'i mesuriadau hi y mor berffaith, mae'n gallu ei form fitting. Gen efo 3D printer i Muppet. Mae'n dal mewn mesuriadau hi. Sy'n mynd i cael... mae'n sgamio. Nes ti ddarllen yr erthigol Guardian? Oedd hi di cael andros amser gwael yn neud y ffilm na. Do, oedd hi'n methu ffitio fewn i'r siwt yn iawn. Mae'n swnio fel ffroc brodas fi. Ffitio fewn iddo fo.
Ac wedyn, oedd hi'n cael ei dybio'n fat girl ar set. A dyna di un o'r links na, yr comic, yr impression gyn yr artist ar gyfer y ffilm nath wneud hi edrych oedd o fod hi'n stryglo efo corset i fewn i'r siwt. What a bastard. And wedyn, nath Joel Schumacher sefyll fyny drosti yn dweud, wel, tywed, ers y fitting, oedd hi di reid couple of pounds ymlaen, yn nhw, tywed, pwy sydd ddim yn gwneud hynna weithiau, a mae'n, tywed, so oedd hi effeithio hi eitha dipyn, ar y pryd, lle oedd hi jyst yn trio ymdopi efo'r byd ffilmio yma, lle oedd hi shoved into stardom, ac yn cael ei body shameio. Y peth arall creepy hefyd oedd Chris O'Donnell, basically, mae'n gweld ti a dweud, I want to have sex with you, fath o beth. Effectively. Mae hwnna'n fucking creepy. But hey, fel dyn ni di sylwi, 1997. Mae o'n creepy trwy'r ffilm i gyd. O di. Da ni di cyrraedd, mae Poison Ivy yn atgyfodi. Oh my god, mae Joel baby. So fan dwi'n meddwl, mae Joel Schumacher di mynd, lady. Mwy. Ti di gweld Eartha Kitt? Mwy. So mae hi'n codi o'r bedd. Out Eartha Kitt. Mae hi'n codi o'r bedd, literally, I woke up like this. Mae'n codi o'r bedd yn edrych yn Uma Thurmanaidd. Dwi ddim yn sorry i ddeud bod dwi dal yn credu ta Uma Thurman yw fel y ddynes mwyaf clws a mwyaf fel goddess-like. Dwi'n gweld hi, a dwi'n gweld hi mewn ffilms a stuff, a dwi just fel, mae gwyneb, achos dwi ddim fel bod o'n glws, mae just yn fel striking, a ti just eisiau watched hi, mae'n amazing. Mae nhw di fatha, nes ymlaen, mae nhw di trio fatha gwisgo hi lawr, oedd hynny di edrych bach yn mwy fatha... fel Pamela yn hytrach na. Ond, hyn oed, efo'r fatha spectol a'r ridiculous suit na ddi'n gwisgo, efo'r green trim fatha cabbage. Mae hi dal fatha, fe ti'n cymryd eich gada di offi hi, chos mae'n dal dy sylw di. So anyway, ar ôl i fi gael moment a mynd, oh my god, dwi eisiau gwisgo fyny fel hyn, mae hwn yn great, let's do it. So mae hi'n dod nôl a mae hi'n cael amser amazing, mae hi rwan yn gwenwyno, mae hi'n rhoi snog gwenwyn i be di enw fo, Doctor. Creepy doctor, Bane, a mae hi'n kidnapio Bane a deud, come on baby, da ni'n mynd i Gotham. My skin is aloe. My blood is aloe and my lips are venom. My veins are filled with chloroform. Chlorophyll. Yeah. And my... Di hyn yn angen bita wedyn, mae'n gallu generatio i egni sydd yn... Mae hi fatha rhaid snog iddo fo, my lips kiss poison. I should have mentioned that earlier. Dwi'n lyfio lladd gael. Mae hwn yn great. Mae fel disgusting, creepy, weird panto, a dwi'n caru fo, mae'n great. So, ymlaen ni yn ôl i lle ti'n gael fo Gotham City. Maen nhw rwan yn y Cultural Appropriation Party. That's right. Maen nhw'n dod o'r chuddio, neu maen nhw rhywbeth... Mae Bruce Wayne di ffigur allan, mae Diamonds Mr. Freeze isio. Diamonds are a Freeze's best friend. Well, obviously. Bryn, it's just this stuff writes itself. So wedyn maen nhw'n mynd i wneud party massive a dangos y diamonds off, a wedyn mae Mr. Freeze definitely mynd i droi fyny. So wedyn llyth Bruce Wayne hwn di'r observatory bit, ta be? Hwn ydy'r party. Ond o'n i'n cwestiynu, why the hell have we got an observatory in the middle of the city where there's lights everywhere? Mae'n cael ei ddal fyny mewn Atlas statue massive, mae uwch ben y goliadau i gyd. Ac o'n i, pan mae'n dod i later on yn y ffilm, dwi'n mynd dallt y geography, chys Mae'r hwnna drost fatha cliff sy'n pwyntio o'r dre, o rhywsut mae'n pwyntio teg at y dre i chi rewi'r dre. Mae'n ffain. Anyway. So maen nhw'n y party ma sydd yn Rainforest Party efo dim indigenous bobl o gwbl a mae'n eitha weird. So, un o peth o'n eisiau, un o'r pobl wedi gweld really surprisingly amal oedd Gotham's premier reporter Gossip Gertie. Y ring blond oedd hi? Yeah. Mae hi'n trefyn i lot. So,
pam, hi di'r fatha rhywsyd, mae hi fatha di glywio i ochr George Clooney. Dynas o'r enw Elizabeth Sanders ydi hi. Mae o'n di bod mewn 2 ffilm. Batman Forever a Batman and Robin. Hi di graig Bob Kane. Oedd sef artist neu sgwennwr greiddiol. Cyd greu Batman. Mae hynna werth. Ie, so ti'n cael hynna. Mae rhywun yn observatory gyntaf, chos mae nhw fatha diamonds, a dyn, mae'n rhyw events, chos mae'n Bruce Wayne, a mae Elle Macpherson yna, just fatha'n sefyll yna. Ac yn bod yn amazing. Mae Pamela Isley yn rhywsut yn fatha manager wneud hi holl ffordd i Bruce Wayne. Mae'r security guards yn fatha, paid! Please paid. Mae Bruce Wayne fel, mae'n okay, Pam. Der yn draw. Gai bi gyfynu ar un pwynt yn yr observatory lle mae Poison Ivy yn trio reid I pwynt ar draws I Bruce Wayne yn deud fatha, we've got to save the planet is dying, we're killing it, we've got to stop burning fossil fuels, using diesel to heat our cities and blah blah blah, and Bruce Wayne just tried on, well, people come first. That's it, end of story. Go away, girl. Mae yna moral ambiguity yn y stori yma. Dydy George Clooney ddim yn... Does dim agwedd ar y stori yma lle dwi eisiau George Clooney lwyddo. Byth. Na. Rubbish. Ond mae bob beth o'i gwmpas o'n amazing. So, rhywsut, maen nhw yn gwerthu merched off. Maen nhw'n auctiono... Maen nhw'n auctiono merched off. Ond y thing ydi, mewn auction, mae un yn bidio fatha, dwi'n bidio 10,000 am yr un ar y chwith. Dwi'n bidio 20 am yr un ar y canol. Dwi'n bidio 30 am yr un ar yr ochr dde. Da chi mae auction yn gweithio. Na, Akiva Goldsmith ddim na chdi. Na, a fatha... So, wedyn, mae un o hoff ddarna fi yn efo. Mae Pamela wedi traws newid yn ôl fewn I Poison Ivy. I woke up with this, edrych yn amazing. Ond mae hi hefyd wedi gwisgo fyny fel Pink Fluffy Gorilla. That's right. Mae gen I hi suit gorilla enfawr, bod gorillas yn byw yn Africa, a dim yn De America. Mae hynna'n ffain. A dyn nhw'n reidrwydd yn pink. A dyn nhw ddim o reidrwydd yn tynnu croen nhw off mewn ffordd hynod horni. Mae'r ffilm yma gyd yn horni. Mae'r ffilm yma yn horni AF. A dyma'r darn lle Austin Powers yn dod I fewn. No, behave! Mae o'n gant. Mae o'n just great. Very chwedegau. Mr Freeze obviously yn cyrraedd. Mynd â diamonds. Mae Poison Ivy gutted achos oedd chi eisiau diamonds. Chip di sôn am y bat credit card. Oh, God. I'm bidding. Sorry, Bryn. O'n i'n anghofio mae hwn yw, that's your jam. A bat credit card. Fi oedd o, fyd, ia? Na. Amex. Nes I stopio fo ag edrych. Goth card. Okay. Hynny'n neud sy'n. So peth ydi, rhywsut mae hi'n... Am rhyw reswm mae Pamela wedi hun I fyny am auction, mae pob yn dechrau gweiddi allan numbers. Achos mae hi di chwthu ei pheromones atyn nhw. Pam maen nhw'n dall be maen nhw'n bidio amdan. Ond, anyway, basically, mae'r dynion ariannog afiach yma yn meddwl bod hi'n rhan o'r auction, achos mae merched oedden nhw gyd wedi'w symbolu gan blodau, gan nhw gyd blodau gwahanol yn nhw. 20,000 for the orchid, 30,000 for the hibiscus. Wedyn mae hi just fel, I'll have the poison ivy for $1 million. So mae Batman a Robin yn dechrau cyfwyn I bidding war efo'i gilydd. I'll borrow it from you. A mae Batman yn dweud, that's a utility belt, not a money belt. A wedyn, mynd o'n pigo allan fatha'r Bat credit card ma. They'd never leave home without it. Ti'n posio ar y cardyn, mae'n dweud Batman, good through forever.
Batman Forever, get it? Oh, yes, we get you. I get it. A mae logo Batman arno fo, a mae'n dweud goth card fel y brand, a ti fatha... Sut mae'r logistics hwnna'n gweithio yn y fel cymdir. person credit cards, a chi weld hwn yn corddi ti, Bryn. Mae'n edrych fatha fucking stupid am un peth. Be sydd yn gweithio fi fwyaf ydy pan mae'n tynnu'r credit card ma allan. Mae gen ti sŵn cash register am ryw reswm. Mae'r bobl yn y dyb wedi ffigur allan, dyna di'r international sign-off. Cha-ching. Am ryw reswm, yn canol y ffilm am ryw reswm, mae'n dechrau adio sound effects i fewn. Love it. O ddim yn rest o'r ffilm. Fatha, mae'n y fight mae fo henchman freeze, mae gen ti slip sound effect, mae gen ti fatha whip, mae'n just bod matha sound effects yn dod i fewn am ddim reswm. Cys maen nhw eisiau bawnsio, maen nhw eisiau kind of wneud o'n fwy 60s. Ti'n lwcus bod nhw ddim yn mynd capaw? Dyna o'n i'n disgwyl hynna ddigwydd, nes i sgwynnu ble mae capaw? Ble mae capaw? A ni'n just fatha, a maen nhw stopio ddo. Mae'r cychwyn ac yn stopio ganol y ffilm am ddim reswm. Fydda jyst rwy'n ydy gweithio am un diwrnod. So, ymlaen yn ni, mae yna chase wedyn, mae nhw'n chasio rownd yr model amazing ma o Gotham City sydd yn llawn o fel very horny modelau o dynion cyhyrog Atlas-y. Very 19 kind of Art Deco. Mae o fatha rhyw Megacity 1 o Judge Dredd lle mae'r tŵars a'r mae'n greit. Llawer i chael. Beth sy'n mynd i ddigwydd? So wedyn... Ond i'r dan lle maen nhw'n deud you're not going to make it. Oedd y dan? Rhywbeth ar go yes. Hwna dy'r nodyn nesaf sgennau di Batman ddim yn gadael i Robin attemptio wneud y jump cos mae o ofn iddo fo farw a mae o'n deud Batman override code kill the engine, a wedyn mae motorbike Robin yn stopio'n stond a mae ddau nhw'n grac iawn efo'i gilydd. End of scene. So wedyn Alfred yn sal. Alfred yn sal. A wedyn, ond obviously dydy'r Batman ddim wedi twigio hyn achos it's not the greatest detective. World's greatest detective, dwi'n di soi bod i'n perswsti edrych ar ôl. Mae nhw wedi rhoi Mr Freeze yn Arkham Asylum erbyn hyn. Mae'n goffod aros yn y cold zone. Mae Arnie Schwarzenegger, dwi ddim yn jocian rwan, eitha emosiynol. O'n i'n empathetic iawn efo fo, achos mae'n goffod trio achub ei wraig, sef Nora Freeze. Dwi'n teimlo i ryw radda, a ti'n gweld hyn yn diwedd y ffilm, mae Arnie, diolch misio chwarae bad guy. So mae'n elfen... Mae o fel The Rock lle mae o'n wastad yn goffo ennill yn y ffilm. A mae o fatha... neud fod yn bad guy dechrau, ond haid fi cael redemption ebyn y diwedd. Mae'n very much redemption ar y diwedd. So, wedyn mae Poison Ivy a Bane ar ôl Peter gallu cael y diamonds ma, maen nhw'n mynd i ffindio hen Turkish spa ac maen nhw'n ffindio y Blacklight Gang, sef llwyth o Dayglow Juggalos, just yn chilio allan yn yr abandoned spa. Mae hi a Bane yn cwffio nhw. Excellent art direction yn y pishin yma. Very 1997. Popeth yn UV lights, Juggalos. Just Blacklight yn bob man. Lot, just llanast ar iddo lle. A wedyn mae hi'n creu awesome base i hi hynna'n sydd basically yn fel Reddit Plant Lady Heaven. Mae Elle McPherson a... Chris O'Donnell. Mae rhywun yn cael snog. Mae gen i fan hyn. Snog, Elle McPherson. Yn y gang, so wedyn maen nhw'n mynd at y bike gang. Dwi'n si sylwi pwy oedd y bank... Coolio. Mae Coolio yn efo? Coolio yn y ffilm ma. So da ni'n mynd... So mae Alicia Silverstone yn dwy'n y motorbike. So apparently... cymeriad oedd o fod yn chwarae nôl beth yn digdagt ers y ffilm cael ei ryddhau. Oedd o'n chwarae Jonathan Crane i fod. Oh my god! Ac oedd am dod yn ôl yn y ffilm nesaf fel Scarecrow, apparently. Scarecrowlio? So apparently dyna sydd wedi conviction. Just cyn y darn yna, just touch, computer oedd Alfred yn defnyddio oedd y 20th anniversary Mac sydd yn really special yn y ffordd mae o di le allan gen ti'r flat panel screen na efo'r disk drive o dan efo a wedyn ti'n gweld maen nhw'n ymchwilio fatha
Gen ti Robin yn edrych yma, a be mae Alicia Silverstone yn neud, what Batgirl doing? A mae o yn defnyddio magnifying glass massive o flaen y sgrin. Mae'n deud enhance, a mae o'n enhance ar ôl chydig. Magnifying glass yn efo yes, enhance the pixels, make the pixels look bigger to my tired eyes. Maen nhw'n gwasgu yr bleidr yn y botwm of enhance sector M5. Mae'r cyfrifiaduron, sorry Iest, bod fi wedi skipio dros hynna, mae'r cyfrifiaduron yn wicked yn hwn. Fel ti'n deud, mae'r 20th anniversary Mac na yn eitha spesh. Hyd yn oed y sŵn mae'n mynd wyrion, yndi, ond mae Alicia Silverstone yn mynd, mae hi'n illegal bike racing, mae hi fel, hey Blondie, a mae hi'n mynd allan, a mae'r ffilm yn mynd off am fel 10 munud o fel hollol fel pointless ond spectacular motorbike racing. A bron iddi farw. Ond mae'n okay, cos mae Robin yna hefyd yn neud illegal bike racing. A maen nhw'n hongian benni lawr efo one arm grab yn dal hi yna efo'i goesan hongian off a bont thing. A maen nhw'n cut wedyn. Yeah, they're fine. Maen nhw'n fine. How did they get out of that one? Maen nhw'n fine. I'd like to see it. Ond wrth gwrs, di Batman ddim yn gwybod dim byd amdan hyn, cos World's Greatest Detective. O'n i yn licio yr art direction yn y gangs mae gyd. O gen ti fel George Miller, Mad Max gangs, a fel kids mewn fel sparkly leather bras a stuff, oedd yn terrifying. Wel, y Maloko boys o bloody Clockwork Orange a stuff yn efo. Oedd y Clockwork Orange yna am ryw reswm. Oedd na exploding barrels of glitter. Oedd y motorbikes yn dreifio trwy barrels o glitter, okay? Maen nhw'n amazing. Very Alicia Silverstone bod very anti-capitalist ar yna fo. So anyway, da ni'n mynd, mae Poison Ivy yn cael Mr Freeze allan o Arkham Asylum. Maen nhw'n mynd i weithio fo'i gilydd i gael diamonds a achub gwraig fo. Be ni'n lyfio yn y bit yna oedd fatha... Maen nhw'n gweithio i ffordd i sell Mr Freeze efo'r siwt. Mae'n siwtio fyny. A wedyn mae'n dweud, Bane, let's make an exit. A mae'n wacio'r wal. A mae'n dweud, oh, it's steel reinforced. A mae'n gwyneb i fatha, hwnna di'n lein? Ie, fatha. Did I say it right? Yeah, did I say that right? A da ni'n byd yn di gweld am Bane hyd yn hyn sy'n ydi fel fatha, dwi'n mynd i gael problem efo steel. A rhywsyd mae o'n fatha, just yn yr achos yma mae o'n... Shucks. A mae just fatha... Okay, yeah, alright, fine. Brilliant. So, da ni wedyn, mae Mr Freeze yn deud, hey, I Poison Ivy, cer di achub fy ngwraig Nora Freeze, a na i fynd i gael suits fi a powrio fo diamonds. Ond, oh my god, mae Poison Ivy mor sexy ag evil, mae hi'n lladd Nora Freeze wrth switcho off i life support Freeze, achos mae Nora Freeze mewn cryogenic state, it's very... it's a one-woman show. Mae hi'n deud, dwi'n eisiau competition efo hyn. Nes ti weld pick fyny ar y lein pan oedd Batman a Robin dod i fewn, oedd great stems. Yeah, and buds. Really? Oh my god. Lle oedd nhw'n dod i fewn i'r scene, fewn i'r freezer thing, lle oedd nhw'n siarad amdan Poison Ivy. Great stems. Oh yeah, and buds. Oh yeah. What? Okay, obviously nes i ddim. Oedd hwnna wedi probably furiously scriblo notes amdan just faint mor lyflu oedd y art direction yn yr whole film. Humanity will suffer. Mae Mr Freeze wedi ffigur allan, mae wraig o wedi marw, Batman sydd wedi lladdu wraig o, ac everyone must die, ond mae'n troi allan bod gen Alfred yr un salwch a Nora Freeze, so potentially gallai Mr Freeze neud rhywbeth da, but wait. Be ni lyfio oedd fatha un o lines a ni oedd, ha, revenge. Oedd dweud, what? Dim di neud y pizza. Dath sy'n neb yn siarad fel la. Just dot. Ha, revenge. Ti'n teimlo fatha oedd rhyw fath o fatha temporary dialogue fatha. Na i just adio hwnna later on. Y cif man di, it's fine.
wedyn mae Alfred yn meddwl bod o'n mynd i farw, so mae'n rhoi y super secret TVD i Alicia Silverstone, a wedyn mae gen fo very bad password management. O'n i just yn lyfio. A mae Alicia Silverstone yn 3-letter password o'r llun oedd literally right in front of us. So mae Alicia Silverstone yn cracio hwnna fel leet hacker. Gwneud fwy am y llun. O, Glory, nag e? Be di enw hi? Gloria Graham, nag e? Come on, mae'n okay. Peg. Peg ydy'r llun, ond be di enw'r actores? Peg yn dot. Gloria Stewart. Na ni. So, da ni wedi gweld y llun yn barod, a mae wedi cael seinio Love Peg. Gret. Mae hi'n edrych ar y llun, mae'n close-up, dos am byd i sgwini yna fo, mae mewn ffram black and white checkerboard. Fine. Cytio nôl i gwyneb hi, a mae'n cytio nôl, mae hi'n diseinio. A mewn ffram plaen pren. Hey, special Peg. Mae nhw wedi ffigur allan. Hold on, fyddi angen neud hwn. Paid, mae gymaint o bits. Mae hyd yn oed reversio footage i trio neud nhw edrych fel bod Robin actually ydi daifio nôl fewn i dŵr rhywbryd. Mae'n horrible. Anyway, da ni dros 2 awr ar hyn o bryd, guys. Da ni'n mynd i neud o. Da ni ddim yn mynd i cracio mega o'r hwn. Mynd i cadw pawb yn effro a gwerthio. Full speed. So wedyn, mae Alicia Silverstone di ffindi allan a gyfrinach fawr y Pennyworth. That's right. Batman, Robert, good. Mae'r sgrin yn really llachar achos mae o'n projectio dal llun o y Bat signal a Robin signal mae'n i'w gwyneb hi. Great screen ar y 20th anniversary Mac na. So mae hi'n mynd lawr a wedyn mae hi'n ffindio Max Headroom version o Alfred wedi recordio hun yn siarad. Glitchy. I brain algorithms. Mae wedi programio brain algorithms. This Pennyworths, these amazing Nobel Prize winning. I anticipated you might want this and prepared a suit for you. In your size. Cha-ching. A mae hi'n dweud, suit me up, Uncle Alfred. Mae hwn sounds dodgy AF. Go. Yndi, a wedyn gennym ni shot enwag arall yr ffilm, The Bat Boobs. Bat Boobs, Alicia Silverstone. Lot o Bat Boobs. Di hi'n cael gymaint o Bat Bum? Di ddim fel bod Joel Schumacher yn mor interested mewn bums. Na, mae o'n lot mwy interested yn Clooney a Chris O'Donnell. Yeah. So wedyn mae'n ni, a mae hi wrth gwrs yn cael entrance fewn i stafell yn smasho fewn trwy ffenest. That's right. Mae Poison Ivy wedi bod yn iwsio'i pheromones hi ar Chris... Be di enw fo? Chris O'Donnell. Chris O'Donnell, sef Robin. A mae hi'n mynd i snogio fo i farwolaeth. Oh my god. A mae'n okay, cos mae o'n gwisgo lot o lip gloss. A dydy hi ddim yn gallu toddi trwy lip... Yn y shot cynt, o'n i'n mynd, god, maen nhw'n dweud loads o lip gloss yn fo. Oh wait, na, mae'n rhan o'r plot. I get it. Okay, da iawn wir. Ond oedd pawb yn gwybod yn 1997, as nad o ti'n gwisgo Juicy Tubes gan Lancome lip gloss, oedd ti'n neb? So mae Poison Ivy yn cael fight to the death hefo Batgirl yn yr cool juggalo cave ma. Mae hi wedi cymryd drosodd a mae'r saturation yn insane. A beth yw'n lyfio ti, ti'n gwybod bod nhw wedi gwneud hynna just so bod nhw ddim efo'r llun o Batman yn rhoi cweir i dynas. Yn union. Na, mae'n greit. O, hwnna'n great fight. Mae o'n ridiculous... Panto. Oh, stop giving girls a bad name, Poison Ivy. We're not all like that. A mae hi'n tynnu cyllall allan. A mae'n checio make-up hi yn i adlewyrchiad yn cyllall. Fabulous. Mae hi'n I don't give a fuck. See all the fucks that I give. I lein dwytha hi ydi curses. Oh. Akiva Goldsman. Galla ti fod wedi. Galla ti fod wedi gwneud y gwneud. So, o'n i'n eitha trist. Mae gyda fi nodyn fyma. Da chi'n gallu pigo fyr enw, dwi'n yn gwybod be o'n i'n cyfeirio at. Faint o botelio whisky oedd y tu fewn i? Oedden ni'n fech i fewn iddi fyma. Yr nodyn cynt oedd crotch and ass, oherwydd Alicia Silverstone, iawn. A wedyn yr un ar ôl y nodyn dwi'n meddwl ydi compost. So, rhwng y ddau yna, mae gynna i Zelda... Mae na sparkly compost. Gynna i Zelda reveal.
Mae hi'n dod allan o'r blodyn masif na dydy. Blodyn masif sydd yn Breath of the Wild, dyna. Mae fel y Great Flower Fairy, y dydy hi. Be dwi'n lyfio hefyd o di, so mae Batman wedi cael glymu fyny gan y faint, mae wedi cael ei hun allan. Mae Robin wedi cael allan o dŵr boddi hun eto, a cael allan o dŵr a boddi hun eto. Mae Alicia Silverstone wedi cweir i Poison Ivy. Mae Batman, wedyn, mae'n gyd o at ei gilydd, a mae Batman yn mynd, and you are? Cofio wan, World's Greatest Detective. World's Greatest Detective. Ti'n methu ffigur allan bod yr hogan blond mewn batsuit. It's me, silly. A mae'n deud, mae'n deud... Mae'n literally goffa deud. Mae'n literally deud, Bruce, couldn't you've gone with Bat person? Yeah, Bruce, it's me, Barbara. Mae'n deud, OMB! OM Barbara. I need to change the locks on the Batcave. A mae'n dweud fuck off. Fuck off. Just fuck off. A wedyn, mae'n ddarn y fyna, lle mae Robin yn cwffio yn y math. A maen nhw'n reversio'r shot. Ydyn hwnna dio. So basically, yn ystod y fight Poison Ivy a Batgirl, da ni ddim yn gwybod lle mae Robin. Mae di cwmpa fewn i pwll y dŵr sy'n roughly 30 cm o ddyfnder. Ond mae o dal yn kind of yn efo lot drwy'r holl fight ma. A dio ddim yn helpu Batman ddod allan o'r faint. So maen nhw'n goffa ffigro rhyw fath o ffordd iddo fo beidio fod yn y fight. So maen nhw'n reversio'r shot. So bod o wedyn yn sydd o nôl o dan y dŵr. A wedyn maen nhw'n ail chwarae'r shot na ar y diwedd y sequence fel bod o'n dod allan o'r fa ac o'n i fel, wel, dwi wedi gweld dodgy kind of editing o blaen, ond mae hwn ar y lefel, ar raddfa ddrytaf, dwi wedi gweld editing, like blatantly, doedd gen i ni ddim syniad lle Robin i fod yn y fight ma, di hwn ddim yn gweithio mai on. So, crefft gwael di hwnna. Dim just ffilm wael, crefft wael. Be dwi'n lyfio hefyd ydy, maen nhw'n mynd wedyn fatha, da ni angen mynd i stopio freeze yn yr observatory. Right. So maen nhw'n cael amser am outfit change. Oh yeah. Maen nhw'n cael silver accents yn yno. Silver accents yn yno. Mae Barbara ni fatha rhyw... Pa mae'r rocket car yn seithi missiles sydd yn methu bob un yn nhw. Mae Barbara yn neidio ar fatha skidoo Robin. A wedyn yn neidio nôl ar ei beici a maen nhw'n just yn cario ymlaen mynd a maen nhw'n wedyn yn iwsio i grappling hooks i gael fyny i'r observatory. Maen nhw mor cool. Ond oeddech chi'n licio hovercraft type skidoo Robin oedd o'n edrych fatha out of place i gymharu ar ddau arall, y ddau arall edrych eitha cool ac oedd Robin oedd the fuck is this shit you've given me? Rhai fi ddeud, so whole kind of crux y plot teuluol ydy bod Batman ddim yn rhoi rhyddid i Robin a dio ddim yn rhoi trust yn efo bod o'n oedolyn yn gallu gwneud pethau hun. Ond mae o'n hollol ffain i Barbara sydd yn maximum 18 oed dod ar y missions ma, dim training, obviously fod i'r world's greatest detective, so bys fo'n gwybod, bys fo yn gwybod faint mor dda ydy hi am yr flick-flax nonsense ma. So, mae'n probably gwybod bod i'n mynd i fo'n ffain. Also, by the way, Maidley, don't come at us. Don't come at us. Love you, bud, but don't come at us. Di Gareth Maidley ddim yn mynd i wrando am yr hir o hyn yn y sioe. Fe ddod i ffindio rhyw fath o socialist crusade amazing arall i fynd arno. So, mae'n cool, mae'n cool. Achub y cymoedd. Mae hi'n computer genius hefyd, cofio. Sorry, yng Ngofio sy'n World's Greatest Hacker. Yeah. Ydy, a mae hi gesio peg. PSA pawb, please. Ond ie, ond bod i'n gallu realigno'r satellites, de. Satellites? Yeah. Because the whole town is frozen. Yeah. Mae Chicago, Gotham i gyd wedi rhewi. A dim ond Alicia Silverstone sy'n gallu bleep-di-bloop motherfuckers, y cyfrifiadur yna i gyd. I gael y satellite i really o gole o Ghana. Congo. Mae Chris O'Donnell yn galw Alicia Silverstone a little girl. A cofio, mae di bod wrthi trwy'r rhan fwy o'r ffilm, mae wedi bod eisiau cysgu efo hi, a mae'n galw hi little girl yn y pwynt yma'r ffilm. A ti fatha, ew.
Mae kind of self-awareness o fel, I'm not like the other girls kind of thing, fel, a mae'na gymaint o fel sgwennu merched gwael, sgwennu fel, drycha, dwi'n mynd i ddeud rhywbeth sexist, am hi'n mynd i profi'n wrong, because she's a kick-ass woman. Mae o'n very much Joss Whedon-y. Joss Whedon-y o bob man. A mae hi, miracle-y, mae hi'n datrys y broblem, mae hi'n toddi Gotham City, mae popeth yn great, mae Babs yn computer genius. Ia. A pen ydi, mae'r trwy'r ffilm i gyd, mae'r rhew di cael fatha bob math o gwahanol effeithio. Yep. A so mae pethau di disgyn i darna, pethau di cael ei cracio. Ond maen nhw'n toddi'r rhew i gyd, a mae pob yn ffain, a mae pob un adeilad yn ffain, mae pob yn ffain. 11 munud, does? Ia. Ie, 11 munud, a wedyn does dim frostbite, dim permanent damage. Mae dy gelloedd di'n hollol ffain. Gret. Mae Annie yn cael redemption arc hyfryd, emotional iawn, a ma'n okay. Maen nhw'n mynd i allu achub ei wraig. Chys oedd Ivy di trio lladdu, oedd nhw di connectio'r machine nôl i fyny, mae hi'n ffain. Fel ti'n gallu gweld, hefo'r ia yma, popeth yn ffain. Ac am ryw reswm, mae Annie yn cario y cure i stage 1 o'r disease. McGregor's disease. So mae'n just cario fo, efo fo, just whatever, yeah. Yndi, mae'n rhoi'r ymoddion i Batman, cos he's a good guy now, a mae o'n mynd i gweithio efo'i wraig yn Arkham. Mae Bruce Wayne just yn dweud, yeah, cool, just click, boof. Cwtshwch, na i just roed y drugs untested, ridiculous ma sy'n cynnig gan supervillain. I dad fi, basically. Yeah. Swn i ddim yn bothered tas Alfred yn marw TBH. Dwi'n yn fan. Dwi'n yn fan o'r actor ma, dwi'n yn fan o'r cymeriad. Bach yn weird. Very weird. So, oedd o'n actor o'r gyfres teledu. Yn y 60au? Ia. So, fo'n Alfred yn y teledu, sy'n cyfres teledu hefyd. So, dwi'n meddwl sa'ch ti'n fwy o cysylltu, dwi'n meddwl sa'ch ti'n gweld y rest. Mae hwn fel pan mae Q yn troi fyny yn Bond films, o'n i dal fel, it's not working for me, dwi'n cool. Yeah, na. It's not Ben Whishaw. Oedd o fatha rhyw we're going to pull at the heartstrings fath o beth, a mae bob dim yn ffain. Ond dyna fo, a fo sy'n cael y llinell ola, wrth gwrs. We're going to need a bigger cave. We are going to need a bigger cave. Boys, profiad. Wante. Da ni'n gofyn hwn bob tro, dwi'n y categori yma o The Flophouse, ond oedd hwn yn good bad movie, bad movie, neu movie ddech chi di joio? Bad movie fi. Bad movie, yeah. God! I mean... Atham newid meddwl fi. Na, bad movie. I fi, oedd o yn movie nes i kind of licio. Nes i kind of licio fa, yn gwybod yn iawn bod o'n ofnadwy. Dwi'n mynd i trio redeemio fo, y celf dwi'n lyfio yno fo, yr ridiculous 90s-ness yno fo gyd. Rwy'n peth bron fel gwachio Spice World, bod Spice World yn neud fi'n flin. A hwn ydi rhifin ola o'r Haclediad. Bye! Nes i joio gwachio do. Na i ddim deud bod o'n ffilm, allai ddim yn ddiffyn o fel ffilm. Mae yna wahaniaeth yma. O'na elfen da, ond ti'n teimlo fatha oedd y tôn dros y siop i gyd, oedd elfen na o'r o'n efo heb di dyddion dda iawn. 97, ti'n wel? Wel, ie, tots. A ti'n teimlo fatha mae'r tôn o beth da ni wedi cael ers hynny, a ti'n gweld, really, dwi'n meddwl ti'n gallu cysylltu llinell o hwnna. Ie, mae Batman a Robin wedi nath o lladd comic book movies am 10 mlynedd. A dwi'n neitha sicr ti'n gallu cysylltu dewisiadau Joel Schumacher i sydd ar Zack Snyder a'r Snyderverse cael ei greu. Dark! It's gonna be dark! So oedd hwnna rhi campi fatha ridiculous, a oedd dweud, no, we're gonna go
completely the other way. A ti fatha, belylu chdi wneud, ond mynd yn ôl i'r Tim Burton stwff, ac fatha pigor yr elfennau yn gweithio allan, ac ail ymuno yn efo. Chos peth ydy, mae lot o'r Batman villains yn utterly fucking stupid. Fatha, gyd ti The Condiment King, mae gyd ti Polka Dot Man, mae gyd ti King Polka Dot Man, Seren un o'n... A ti sort of, mae o'n stupid, a mae o'n fucking... Ond, ti'n gorfod cymeryd y pethau fel and you can't play it straight. Mae chdi... Mae o'n funny, mae o'n dumb, so ti'n gorfod really acknowledge hynna ar ryw lefel. A mae... So dwi'n meddwl oedd y Nolan/Snyderverse stuff yn overcorrection i ryw radda i trio cael get away o be o Joel Schumacher di wneud i'r gyfres. Mae o'n nodiadau, yr unig beth dwi'n gwybod amdano ffilm ma ydy fideo essay Patrick H. Willems ar YouTube, Learning to Appreciate Joel Schumacher's Batman, achos mae o'n fel huge comic book fan, massive Batman fan, a mae o'n mynd nôl ac yn deud fel reappraisal o'r ffilm yma. Dwi'n mynd i watcher y to rwan bod fi wedi gwatcha dda i weld ond be o'n i'n really gwerthfawrogi oedd y celf ar camp, ac o'n i'n really joio. O'n i just yn joio watcha dda. Oedd o fel noson mewn amazing drag bar. Dwi'n teimlo, os fysa wedi bod y tôn yna trwy'r whole thing, dwi'n meddwl sef wedi bod yn well, oedd ti'n teimlo oedd y tôn dros y siop i gyd, a oedd yn trio byw o fewn y stwff o Tim Burton di wneud, ond hefyd yn trio mynd fewn i'r high camp, kind of Eartha Kitt, kind of OTT, pantomime-iness of it all. A oedd o ddim yn gweithio o fewn yr un kind of framework na oedd nhw wedi adeiladu yn y ffilms cynt. Fi dal yn credu taw Lego Batman ydy'r Batman ffilm gorau sy'n rhaid wedi bod. Fight me. 100%. Always. Sefyll efo hwnna. I was sold ar y Lego Batman movie just yn y bit na'n y cychwyn yn y power station. Fatha just tamad lle oedd fatha y Joker yn mynd fatha, yeah, I'm going to do it this time. A mae Pile's been, no, you're not. Batman's going to stop you. No, he won't. No, he won't. So he always does. He always does. A wedyn, mae'r mayor yn cael lowr o fewn. Mariah Carey ydi hi? Wna, mae'r troi allan y Batman. Mae'n Mariah Carey sy'n actio yr mayor, a wedyn mae o'n beth ti'n galw fo. Always reveal. Dim Minority Report, Mission Impossible, A wedyn just y sequence yna lle mae'n neud yr can a fatha ac yn rhoi cweir i pob a ti fatha just yr entire sequence yna mae'n chef's kiss 100%. A hwnna'n gwerthu fi just gwachwch, yn lle gwachwch y ffilm yma, watchwch y Lego Batman movie drosodd. Ond newch chi werthfawrogi fo fwy os da chi'n gwylio yr un yma cyn Gynta, chos ti'n cael fatha, mae'r lot o references. Mae'n pigo fyny o bob un ffilm yndi. Dysa chdi'n gwylio'r Burton a hein. Dwi'n embarrassed bod fi heb. Dysa chdi'n glicio Lego Batman hyd yn oed mwy? Dwi'n cedi, o'n i yn yr oedran. Sa ti'n enjoyo Ray Burton, dwi'n teimlo. Mae'r iconography yn stuck yn fy meddwl i, achos yr oedran oeddwn ni, fe oeddwn ni'n 89. O'n i fel, fe oeddwn ni? 8? Rhywbeth fel da, 9 oed alle. So, yr iconography, oedd Michelle Pfeiffer. Fel Catwoman. Michelle Pfeiffer ar gwynio, siwt i gyd wedi gwynio at ei gilydd, just yn fel iconic, ac yn i fel... Y tamad na lle ti'n gweld ti'n cychwyn, fatha, mae hi'n neud fatha cartwheels, a mae just yn sefyll a fanna, mae Penguin a Batman yn edrych ar ei gilydd, a mae hi just yn mynd miaw, a mae'r explosion anferthol na tu ôl i ni, a fatha... I love it. Dwi'n. Iawn, mi nai gwaith cartref i'r pod. Gwaith cartref i'r pod, gwachio nhw gyd. Job ddryd. Hogia. Da ni rwan yn barod i symud i'r after party. Yr after party kind of unofficial ydy'r ffilm di ddim, ond yr after party yma, di lle da ni'n awgrymu stuff
da. Stuff gwych. Da ni'n mynd i watched, neu wedi bod yn gwylio, neu yn chwarae neu'n darllen. Pwy sy'n mynd gynta? Sorry, i aros ar dawnar, de? Oh, god. Gee, thanks, yes. Gynnau 2 dawnar iawn. Dwi'n cofio beth gyda fi ar gymell. Okay. So i ddechrau ni, dwi wedi bod yn edrych mlaen i weld y ffilm ars hir, a'r ffilm oedd Logan Lucky. Oh, yeah, okay. Sef yr un hefo Benoit Blanc yna fo. Beth yna fo? Daniel Craig. Ben Bond, ie. Ag nes i mwynhau o gwbl. O'n i just weld o... Oedd o'n teimlo i fi fatha, ti'n bod lle ti'n gweld American movie aimed at Americans a ti'n cweit yn dallt beth sy'n mynd mlaen. Ne ti'n meddwl fatha, yeah, I get it, but it's not funny. A dyna oedd hwn. Well, fatha lot o Saturday Night Live, mae fatha, mae bits o'n efo'n good, ond mae'n rein o'n fatha... Nes i enjoyo'r chwarter awr ola. I got hynna o the credits. Doedd o'n werth yr holl strach o fynd drwyddo fo. So beth di neud ti eisiau watch it? Achos dwi'n trio cofio meddwl fel, hwn ydy'r thing ma Daniel Craig di dewis. Mae pawb di bod yn dweud, good film. Mae Craig di dewis neud hwn. Hwn oedd y thing nath o ar ôl y Bond film oedd o ddim eisiau neud. A wan, mae di neud un Bond film arall. Tywod, mae pawb sy'n actio nhw, maen nhw'n actio'n dda, ond o'n i just... Yn point iddo fo. Ond, oedd nhw... Dwi'n meddwl oedd nhw wedi miscastio nhw i gyd. Oedd nhw gyd yn actio'n dda, ond oedd nhw wedi miscastio nhw lle oedd chdi jyst yn meddwl, James Bond yn fyna yn siarad efo Kylo Ren. Mae'n acen hilarious, supposedly. Ti'n fo? Na. A'r peth arall y dawner, wythnos dwytha oedd gen i fi waith i wneud ar rhaglen Rubbish, sy'n ffilmio cyfres 2 ar y funud. Dim rhaglen Rubbish, rhaglen o'r enw. O'r enw Rubbish. Ag o'n i'n agor o wneud static HTML website thingy lle oedd, pobl cyngor dyn nhw ti'n dod o ailgylchu chdi ac ti'n logio fewn fod yr car register yna. So yn lle iPad oedden nhw'n defnyddio Amazon Fire Tablet. Oh god. So ges i go ar Amazon Fire Tablet sydd yn rhedeg Android 9, 10, rhywbeth fel la, yn o'r rei latest a dwi really, os da chi'n mynd i brynu iPad neu rhywbeth, da chi'n meddwl fydd y plentyn yn meddwl fydd yn iPad dolyg, just prynwch iPad iddyn nhw. Mae'r stwff ma yn janky as fuck. Mae o'n cheap ass, flimsy stwff, mae'r meddalwedd Android. Mae just yn revenue stream iddyn nhw dydy. Mae just yn ffordd ti clicio bits Amazon a just prynu bits Amazon. Dwi really gobeithio fod Android a'r dyfeisiadau call ddim fatha mae o ar hwn. Am fod, wow. Na, fi di clywed lot o fel, dwi wedi prynu un i'r plant ac yn ei just fel, my god, cael parch i plant ti. So Gyda i down yn not arall. Oh, here we go. Sorry, Sians. Eternals. Oh, na. A hefyd, wneith merch mynd efo Bryn ar honna, nath hi fynd i weld o ar ddamwain. Oh, shit! Ac oedd y ffilm mwyaf boring, right? Oedden ni'n gorfod mynd allan oherwydd oedden ni'n methu stopio chwerthin, oedd o mor rubbish. Oh, na. Wel, dim o na, as in, dwi ar ôl, beth ti'n gael fo, Endgame, Part 2, whatever, dwi'n cedi, dwi di clocio allan o'n enw. Dwi'n teimlo bod fi ar y ffordd, dwi ar y ffordd yna hefyd. Gallai, does dim excitement. So... Yna. Dwi'n teimlo, os ys fod ddim di bod y ffilm Marvel, dwi'n meddwl probably di cael amser gwell. Oh. Dwi'n teimlo, chys mae'r edrych yn gorgeous. Well, Chloe Joe. Oscar-winning director, Nomadland, beautiful. Mae'n gret, a mae'r shots yn ddel ac yn glws, maen nhw'n beautifully set up. So mae'n job di ddiolch iddi hi, i trio gael y cymeriadau sy'n neb yn give a shit amdanyn nhw. I trio gael pobl i give a shit amdanyn nhw. Gemma Chan,
Mae hi lyfl, mae'n gret. Chos peth ydi, mae cymeriad hi fatha empathetic dros ben, a mae hi'n gwerthu y tamad yna'n gret. Richard Madden... Madden's gonna Madden. A mae gen ti... A beth sy'n weird ydi... Jon Snow, be bynnag dyn nhw fo. Kit Harington. Kit Harington ydy, I love you, Cersei. Mae de, I love you, Cersei, a ti fatha... It's a bit weird. Okay. Ond, mae o'n fatha... Ti'n gweld yr ymdrech i trio neud o rhywbeth newydd a rhywbeth yn wahanol, a mae o'n kind of strainio yn erbyn yr fatha'r Marvel formula, a mae o'n... Mae'n cwmpa rhwng dau stôl. A eto mae o'n gorgeous, mae'n actorion gwych yn efo, ond... Dyna'r peth, does dim pwynt i drio boddran mynd i watch y ffilms yma pan ti'n gwybod fydden nhw ar streaming mewn rhyw fis neu ddau, so ti'n fel, Dyn ddim y ffilm gweitha Marvel, ond dwi'n sicr ddim y ffilm gorau. Diolch yn Captain Marvel, ond... Nes i licio Captain Marvel. Nes i ddim licio Captain Marvel o gwbl. Ond mae'n just fatha, mae'n just mid-table. Lower mid-table. Lower mid-table. Job dri. So, pa mi ar Disney Plus, yr unig beth gyda fi ar gymell, a mae digwydd bod, dwi wedi bod yn edrych trwy, bob peth dwi wedi darllen a dyfa. Dys adwn nas y mab a fi wylio Spider-Man 2. Okay. So, hold on. Spider-Man Far From Home? Ta Tobey Maguire. Ta Spider-Man Tobey 2004. Yr un Alfred Molina. Fycin hoff. Mae hwnna'n un o hoff. A mae dal yn sefyll fyny fatha... God, mae'n briliant, dydy o. Un o best superhero movies ever made. Mae Doc Ock yn just amazing yn hwnna. A wrth gwrs, da ni'n gwylio fo oherwydd fod ffilm newydd yn allan, a dwi heb di gweld y trailers, a dwi'n misio gweld y trailers, ond dwi di clywed fod na pethau'n dod. So mae hwnna dych chi'n excited amdano? Oherwydd, fod y Spider-Man 2 yma'n un o'r ffilms superhero gora erioed, dwi dal yn meddwl fod Tom Holland ydy y Spider-Man gora da ni wedi gael. Mae o yna, achos mae o, admittedly, mae'r boi'n 35 ond mae'n edrych fel bod yn dal yn teenager yn dydy. So mae o'n gwerthu'r teenager-iness ohono fo. Tobey Maguire yn gweud gallu hynna. Nervy energy fath o beth. Yeah. Ond mae Zendaya, sy'n ni'n gwachod unrhyw beth o Zendaya yn hi. Ni'n gwachod Greatest Showman. Llyfr dwi wedi bod yn darllen, mwyn yn rili diddorol, o'r enw Fake Law, gan yr Secret Barrister. Dyle ti ddim astudio fake law, Bryn. Ti'n trio astudio real law for real barristers. O beth sydd diddorol ydy, mae o fatha mynd i fewn i fatha lot o'r fatha beth ti'n meddwl ti'n gwybod am y gyfraith, a fatha actually sydd ydych fewn iddo fo. You know nothing. So mae'n sôn fatha'r syniad ma'n the law and self-defence fatha beth, fatha ti'n gweld yr ffermwyr yn seithi pobl, a mae'n dweud fatha, the burglar has more rights than you do, fatha beth, a ti actually edrych ar y gyfraith, mae'n dweud, actually, surprisingly, yr gyfraith ar y pryd, ti practically cael ei bynnag ti eisiau i'r burglar. Gan Secret Barrister, dio? Secret Barrister, ie, mae'n gred. Mae'n dweud dau lyfr, Secret Barrister a Fake Law. Cool. A mae'n mynd i fewn i fatha, ti'n edrych fatha behind the headlines, a ti'n sort of trio dall be'n union sydd wedi promptio hyn a lle mae'n di dwad o. Y beth sydd dda fyd mae'n cael sgwennu mewn ffordd... Agor fel... Mae'n tynnu chdi fewn a ti'n gweld fatha, ti'n dod i dall mwy ar sut mae barristers yn gallu roed creu y stori ma. Chos peth ti'n gweld i QCs a falle, maen nhw'n andros o performers, chos maen nhw, y syniad ydy, maen nhw'n gorau trio perswadio chdi bod chdi di'r broses yn gwybod be ddigwyddodd. So ti'n gweld Clive Anderson, er enghraifft, barrister o fo. Mae o'n, ti'n gweld, mae'n gallu tynnu chdi fewn, mae'n gallu deud stori. A mae'r Secret Barrister, ti'n gallu gweld
y ffordd mae o'n adeiladu y stori ac yn mynd â chdi trwyddo fo. Rhoed hwnna ar y recommendation. Dwi'n lyfio recommendations llyfrau. Definite fake law gyda Secret Barrister. Llyfrau sgynna i ar gyfer mis ma. Hefyd, dwi wedi bod yn darllen, oedd hwn bach yn dodgy pan bygas i fyny, chos i fel, ydy hwn yn mynd i fod yn cultural appropriation a bach yn weird. Mae na dau lyfr, Girl with the Ghost Eyes a The Girl Without a Face. Mae'n hyn yn llyfr gan M.H. Borison, Americanwr ydi o, boi gwyn. Mae'n sgwennu llyfrau amdan menyw ifanc sydd yn Chinatown y troed y ganrif diwetha, yn San Francisco. So, immigrants Chinese cyntaf ddoth fewn, ac nhw just yn byw yn Chinatown, a sut bod nhw'n dod â'u traddodiadau, a'u diwiau, a'u credoau nhw hefo nhw. Ac yn trio cyd-fyw efo'r byd gwyn ma, a mae o'n neud o perspective hi, a mae o'n, dwi ddim wedi darllen beth ydy perspective Chinese Americans ar i darllen o, i stori fo, ond mae o fel sort of high fantasy, ond mewn setting modern-ish, Americanaidd, lle, mae hi'n goffod, basically, mae'r bobl Chinaidd wedi dod draw, ond mae hefyd wedi dod ar demons o'r hen wlad, a'r ysbrydion o'r hen wlad, a mae hi fel Daoist, fel priestess yn goffo nhw. So mae o'n very much Sioned fantasy vibes. Cool. Dwi'n licio fo, dwi'n really licio darllen nhw. Dyn nhw ddim yn ddrud, maen nhw ar yr Kindle hefo fi. Be oedd enw eto? M.H. Borison, The Girl with Ghost Eyes, a wedyn The Girl Without a Face. So mae yna ddau yn nhw ar gael. Ond, mae nhw hefyd wedi promptio fi ddarllen. Mae yna YouTuber nath hi just cychwyn fel 6 mis yn ôl a wneud un fideo amdan fel cultural appropriation in Mulan. Enw hi di Jiran J. Zhou, as in ZHO i bedol. A mae gen hi llyfr enw Iron Widow allan, sef... Mae'n edrych i fi fel bod o mwy along the lines o dyma'r profiad. Mae hi yn Chinese American a wedi magu yn China a wedi dod draw. Mae'n eitha ifanc y stwff rwan. A ti'n watched YouTube channel hi, mae hi'n brilliant. Mae'n very much IDGAF. Mae hi'n galed, mae hi'n amazing ar fel rhyw... A mae'r cymeriad yn swnio yn union rhywun peth a hi fel caled, vengeful, sort of, so kind of wuxia, kind of epic-y stuff. So dwi really yn edrych ymlaen i ddarllen hwnna hefyd. So dwi'n mynd ar sort of Chinese cultural kick, a dwi'n trio dysgu mwy am mae'r straeon yn well. Mae well gynnau hwnna ar hyn o bryd na darllen lot o fantasy hen bobl gwyn. Hefyd, mae Hades ar sale. Pwy bynnag da chi'n clywed hwn. Mae sale masif ar y Switch ar y funud. Mae sale humongous. Mae Hades nôl lawr i 15 Bryn, os ti fancy fo, you know, dolyg yn dod, ti di hun. Os a Legos yn efo? Lego versions yn efo. Ti dal ar Lego Switch ti. Lego Switch kick. So hwnna just big shout out fi. Dwi dal yn chwarae hwnna. Chwilio am games newydd. Dwi really eisiau chwarae game Guardians of the Galaxy ar y Switch. Mae yna free demo. Dwi wedi cael go. Ti wedi cael free demo? Be mae fel? 10 munud cynta, a mae'n really annoying, ti'n mond yn cael un go, a maen nhw'n cicio chdi off. Be? Mae y weld yn really da. Dwi wedi clywed cwpl o reviews. Ond dwi'n mynd i cael i'r pris yna. Ie, mae o'n, bidio, 60. 59. Ie, mae'n rhywbeth stupid. Mae'n AAA, ar y Switch, streaming version di o de. Ond do'n i'n gweld, do'n am lag ar un fi o gwbl, ond teimlo fath o fod do'n i'n chwarae fo ar y Switch. Ti'n ma, pan mae game Zelda yn dod allan yn... Y game Zelda yn 60 quid yn dydy. Mae'n gorau bod yn fel ace i ti dropio hwnna ar game, a dwi ddim yn cedi beth sy'n ond dwi'n meddwl, mae'n un o'r things na, un diwrnod eich fydd o ar Game Cloud, whatever thingy, Xbox cynnan, gai gor hwnnw. Ond mae'r sgript yn efo, mae'n a lot o dialog yn efo, ac ti'n rhedeg o gwmpas yn trio gweithio stwff allan, tra maen nhw'n siarad ac cael banter, a mae o'n swnio fatha banter Guardians. Oedd o'n camoliaeth ac yn gwyn gan reviewers, achos oedd un o'r reviewers fel, mae just o bod yn y ffilm. A dden all y reviewers fel, mae just o bod yn y ffilm. A mae'n really annoying, dwi eisiau chwarae game, dwi ddim eisiau goffod dibynnu ar fel y cues siarad ma drwy'r amser, dwi just ddim eisiau hwnna. So, falle neu gael gor ar yr free demo, ond dwi'n mynd gofyn dropio 60 pint ar hwnna, yn anffodus. Guys. Un peth arall, gai just deud, da ni gyd ar Monterey. Da ni'n siarad yn bydd am hwnna?
ag iOS 15, ie. Ag i fi, na i awgrymu i pobl, os da chi'n defnyddio Safari, mae grouped tabs yn amazing. Yndi. I love it. I love it. Gret o ffordd gallu trefnu beth ti'n neud. So mae gen grŵp ymchwil, grŵp siopio, a mae jyst mae o lot gwell. Grŵp Haclediad dwi ar y funud. O, da. Dwi'n di mynd, dim byd mor drefnus o hynna hogia. O, dwi'n mynd i wsio Safari dda na. Na. Just, dwi'n gwybod. For another day. You do you, Shons. I do fi. Cadwch llygad di ar ochr draw yr afon i ni. Diolch yn fawr. Hogia, da ni di dod o dan 2 awr. So dwi'n falch am. Diolch i unrhyw un sydd wedi gwrando mor bell a hynna. Diolch i chi am tiwnio fewn bob mis. Gobeithio bod ni'n rhoi digon o hashtag cynnwys i chi rwan fyny at y dolyg. Fyddwn ni nôl gyda special nadolig. Da chi'n meddwl bod ni heb siarad am Red Notice eto? Ar is-deitlau Cymraeg. Watch this space, guys. Mae sioe dolyg yn mynd i fod yn eitha splash. Ond falle, ti'n beth gwybod, falle fydden ni wedi penderfynu rhywbeth gwahanol ar Bryn yna. So, Gatch, Maidley, love you, buddy. No chance bod o'n gwrando. No chance bod o'n gwrando. Mae'n ffain. So, diolch eto i sponsor y bennod, Matthew Madison. Os da chi eisiau'ch enw chi ar yr Haclediad, sioci'ch pres i ni, unrhyw amount, nhw'n ni just deud eich enw chi am fel 2 awr, mae'n ffain. Diolch Iest am gymysgu a golygu'r sioe. Diolch Bryn am fod yn canol bach cynnes ein triawd a ddim mor flin a gallu ti fod am y Metaverse. It's all good. Da ni'n mynd i fod nôl... O, diolch i fi am... Gwisgo jumper melon heno. Ac yn cadw ni on track. Fucking beam of sunshine. Welwn ni chi mis nesaf. Diolch yn fawr am wrando i'r Haclediad. Podlediad hynna'r Gymraeg TM. Welwn ni chi tro nesaf. Ta-da! Ta-da! Hwyl fawr. Haclediad.